Oh, Saul, Big Saul, how you doing, man? It's good to have you. Okay, Honorable, thanks for joining, man. Okay, it's just 5:30. Come in for them. Fana, saayiŋ alansaroo salita la jee de. Calm down, calm down. Ali, i mu yapatoolu ti. N ko i mu yapatoolu ti. All righty. No starting music today. Okay, no starting music today. Oh, let's see what I got today. Down to Mrs. Bintu, n ko Bintu Sudan. Kori suŋo maŋ ali noo ko. Though it's just 10:30 a.m. here, so it's still, okay, we're still fresh. Mamadou, I know everything about Gambia. I know all your movements. Don't worry. Okay, I think it's almost time. 10:31. Alhamdulillah Rabbil Alamin. You guys that are watching, if you guys can share the program, bari a si futa, nte ka moo kiliŋ fula ŋa call tag. So, niŋ meŋ si a share noo rek, a je la, then a lot of people can be aware. Waaw, ma ne, kilifa gi, n ko Omar, a be ɲaadii? Ramadan Mubarak, man. Mansa Gana, boy. Hey, Nata ma, m be sunkaroo kono, no music de, ŋa i daani, please. Kana niŋ, normally I don't even do this in Ramadan. But these are, you know, interesting times and serious times, so we need to, you know, yeah, so, but no music today. Balafaɲa. N maŋ lafi ko hakoolu be duŋ na jaŋ, you know. Okay, so I guess we can, n ko i si kacaa ɲiŋ commencer noo. Yeah, thank you everyone, alitolu mennu be lamoyi la. N be a fo la ali baraka for tuning in once again every Sunday. Si naa jaŋ ŋa ɲoo so hakiloo la, ŋa ɲoo kacandi. So do me a favor, ŋa voice ɲiŋ, niŋ a maŋ tara futariŋ, niŋ a maŋ sari baake, ali si a fo n ye, niŋ a tara a be okayriŋ fanaŋ, let me know. Give me a hand, thumbs up. I ye a loŋ, I'm not very loud, so, you know, so niŋ a be beteyaariŋ, okay, that's very good. Thank you. Thank you, Mr. Bajo. It's good to see you. Thank you. Yeah, n ko m be ali bee kontoŋ na, ka ali jayi for tuning in again, once again, Sunday. Ka kacaalu fayi ɲoo kaŋ, ka ɲoo hakiloo bulandi bankoo la kuwo la. Jamaa jamaa, sunkaroo kono, m buka jamfa politikoo niŋ feŋolu ti baake, bari ɲinaŋ saŋo, it's different, you know, kuwolu be soora jaba le. I buka kuwolu bula fo kari kiliŋ, i be ke la, moolu maŋ a loŋ i be keriŋ. M be jamaanoo kono meŋ ye a loŋ ko information o kummaayaata baake puru moolu ye kuwolu faham. Waati wo waati. Kuwolu be ke kaŋ waati wo waati Gambia kono. Fo moolu si naa, ŋa na hakiloolu fayi ɲoo kaŋ. You know, ŋa jeriɲaalu. Wo leŋ koteŋ, n ko so, n kumata ko, m bari ŋa feere ke rek, ŋa naa, ŋa domandiŋ, n ko ŋa at least 1 hour ke jaŋ. So topic fula rek la fo lelu maa la jaŋ bii, you know, a te jamfa la baake. Hopefully. kiliŋo, first one, foloo ɲiŋ, wo be ke la komi IEC, n na bundaa meŋ marata n na kariti feŋo keɲaa la, IEC. You know, ɲiŋ waati kono, ŋa a je ko kuu mani doolu le be taama kaŋ nuŋ, i la taamandiri ɲaa to, meŋ ye jaakalindiro ke moolu la. Diyaamoo naata wulaa kuwo la, diyaamoo siyaata fo ɲiŋ kunuŋ sibitoo ye i la keebaa, i la ɲaatalonkoo la member nooma, a la deputy, i ka a fo a ye Joe Sambu, ye a kumandi. You know, ye a kumandi puru kacaa ye ke, ka kacaa ɲiŋ kuuɲaa la, bari a maŋ naa, a naata Saŋare bulu jee. Ye a ɲininkaa kuwo doo le la, jusoolu naata kandi fo a bota set ɲiŋ to. Ali n soo 1 second, ŋa n na ɲiŋ call soolu ŋa i stop, janniŋ n be duŋ na, ko n maŋ lafi moolu ye n call, so I have to put my phone call on, 1 second. Yeah, sorry. Ŋa n na foloo ke do not disturb puru sunday kata fengere moolu be call la, yeah. So, Joe Colley, exactly. So, a kuwo ɲiŋ kera ɲaameŋ, muduŋ saayiŋ n lafita kacaa la, kacaa IEC kuwo la. IEC faŋo meŋ marata n na kariti fee bundaa la kabiriŋ 1996, I think. Ka i la kuwo kacaa, ka hakkili tu wo to. Then fulanjaŋo ɲiŋ, ɲiŋ waatoo bi jee kaŋ, n lafita fanaŋ, ɲiŋ kuu le meŋ ko n lafita ka a kacaa nuŋ kabiriŋ, bari n maŋ waatoo soto. Komi Adama Barrow la ɲiŋ kari seyoo, kari saba, kari woloo la kari seyoo meŋ tuta a ye a la mansayaa la. A be mantoora kuwolu meŋ ke la n na economy la, aniŋ n na baluuɲaa la. Fuuroo meŋ be keriŋ puru moo bee ye a bii janniŋ waatoo be sii la, janniŋ i la finti waatoo be sii la. Wo sappiŋ kaŋ, wo ɲapiŋ kaŋ fuuroo, wo meŋ fanaŋ be wo la karoo la, n si naa wo fanaŋ kacaa. Tiɲaaroolu mennu be on the pipeline, be mennu ke kaŋ, ka i la jufoolu fandi janniŋ waatoo ye sii. Haa, so, wo le be ke la fulanjaŋo ti. N be a kumaasi la jaŋ, first one o, IEC. Ok, so, niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ waati kono, ŋa a je ko karte fankoolu, karte kesoolu, not karte kesoolu, but voters card, voters card o doolu lemu, i ka tara fayiriŋ saatee kono, Kanifing aniŋ dulaa to teŋ. Hani n na keemoo bo jaŋ faŋo ye doo tomboŋ ne IEC la bundaa maafaŋo la jee. A yitandi nte la kartoo, ate fanaŋ kundiŋo tomboŋ jee. Ŋa doo fanaŋ, foloo foloo a keta 50 le ti, ye wo le tomboŋ Kanifing. I bota jee kotenke ye 200 doo fanaŋ tomboŋ Kanifing jee. So basically, n na ID, n na voters cardoo, karte fay kartoo, i be fatafatariŋ saatee kono. Bari ko number te i bala, too te i bala. Blank, i ka a fo le blank cards. Karte maa lemu meŋ ye a loŋ ko too maŋ tara a bala foloo, i maŋ a dadaa foloo. Haa, bari ɲaa kartoo ɲiŋ koomoo jiibee, IEC chairman o la signiroo, a la signature be jee le. A ye meŋ signé. So a be pareeriŋ ne puru ka a dadaa, ka toolu niŋ feŋolu ke jee, ka a ke kartoo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ i si a use noo. Bari ŋa wo le je a la wo kenseŋ maa i be fatafatariŋ saatee karoo bee la. So diyaamoo siyaata, ŋa a miira wo le ye a tinna i ye Joe kumandi, ka a ɲininkaa ɲiŋ kartoo la kuwo la. A jusoo naata bo jee, biriŋ journalistoo ye a jakandi, ka a fo a ye ko, bundaa meŋ be ko IEC maŋ ɲaŋ na sii la, ɲiŋ kartoo meŋ ye a loŋ ko i be kummaariŋ teŋ, wo le ka boyi i la dulaa to, i maŋ hani a kalamuta. Niŋ a tara kartoo ɲiŋ, voters card ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ali maŋ soo la a la kotenke de. Ɲaa le be a la i ka a dispose meŋ na, wo le muŋ ti ka a tiɲaa. I ka a tara i ye a jani walla i ye a kuntuŋ kuntuŋ, i ye feŋo ke a la in a very controlled manner, komi moo bee ɲaa ye tara loo la kaŋ ko a keta le, a ye ke niŋ lankenemaayaa la, aniŋ seneyaa. Mistake maŋ ɲaŋ na ke la jee, because kartoolu le meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu maŋ taa ɲaama ka fitinoolu samba bankoo kaŋ. So ɲiŋ mu document kummaa baa le ti. IEC document o document be i buloo kono, document le meŋ ye a loŋ ko a si bankoo mammandi noo. Feŋ wo feŋ be itolu buloo kono, a si bankoo jiijaa noo. So, wo kayitoolu, i ka wolu taamandi niŋ hakkili baa le la. Hakkili tuu baa, ka a je ko wo kana makari makari. So, journalist ye ɲiŋ ne kumoolu fo a kaŋ. Ko ali la IEC, ɲiŋ mu muŋ ne ti, wo le negligence, komi carelessness, n be a fo la ɲaamiŋ Mandinka kaŋo, wo le komi haaji bonto jikoo, i ye wo le samba a kaŋ, i maŋ a taa niŋ sooloo la. Fo ɲiŋ kartoolu kana taa i bulu, i ka taa, i ka a tomboŋ moolu la kodaalu to. Puru i naata finti ko haa, ɲiŋ kartoolu maŋ feŋ ke, i maŋ valid faŋo, nafaa te i la, niŋ nafaa te i la. Ɲiŋ nte karti ti i ka meŋ taa i ka a fayi, i ka ɲiŋ taa le i ye taa i maabo, i ye i tiɲaa. I ye a loŋ ko saayiŋ ali maŋ soolaa i la. So bituŋ Joe naata kamfaa wo le to, I ye a ɲininkaa meŋ na, a maŋ paree ka responsibility, a maŋ lafi ka a faŋ jalayi, ka a fo ko, haa, ntolu le ye mistake-o ke, m be a fix la le. Ntolu le ye ɲiŋ mistake-o ke, ali haka boyi n ɲe, m be a make sure la le ko a kana fulanjaŋ. N jikita ko atolu la fahamuroo be temboo meŋ to, ŋa palaasoo makaamoo meŋ dii ali la, n ka a joo kodoo meŋ na, n jikita nuŋ ko ate be wo hakili sifaa soto la ka a fo n ɲe ko, ali m baa lali, ɲiŋ keta n ɲe mantoora kuu le ti, a keta n ɲe malu kuwo le ti, a te fulanjaŋ na kotenke. Bari a la faworoo niŋ a la kalamutabaliyaa, a la ɲiŋ ne be keriŋ Gambia. Palaasi baalu be siiriŋ, n ka i dii moo kalamutabaloo la, sanji 20 niŋ feŋ, sanji 30 niŋ feŋ, ɲiŋ problème be Gambia. I ye n je bankoo bankoo la, bankoo te develop la. Kalamutabaloolu niŋ fallonbaloolu ŋa i taa ŋa i ke palaasoolu to. Haa, i maŋ kalamuta, i maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ, i maŋ hadamadiŋo buuɲaa. Ite ye Gambia, i ye i ɲaa teŋ tele la, i be Gambiyanoo bee jiibee la, Gambia diŋo bee. I ka sii, i ye problème-o ke, moolu be problème-o fo la i ye pour ali ye a hakilitu. Bari instead of i ye a fo ko ali m baa lali, i ka kumoo ɲanaa saŋarandi, i ka i faŋ kamfandi, fo i ka finti, i ka interview ɲiŋ waatoo ɲiŋ bula, i be interview kaŋ daameŋ, i kamfata, i ye dulaa, i fintita buŋ kono. I ye Gambiyanoo bee dooyaa. Haa, ɲiŋ jika sifaa le, ɲiŋ ne lookuta Gambia sanji jamaa. I ye moo murundi, moo murundi be a la palaasi doo to, a be kulubalaariŋ. I ye moo murundi a la palaasi doo to, a konoo ye faariŋ tep. Moolu be ali joo la kodoolu la. I ye ali karandi, ŋa ali mansakundaalu kii ɲiŋ scholarship-olu la. Scholarship jee le dunta Gambia diŋolu la kabiriŋ 1970 something. Wili wili wolu la. I niŋ i la master, i niŋ i la feŋko, ali naa Gambia. Ŋa feŋo bee ke ali ye, ŋa ali karandi primary school, ali buka feŋ jo primary school. High school, scholarship-olu diita ali la. Feŋolu keta ali la. Ali karanta, ali naata Gambia, ali ka ali Gambia diŋolu buuɲaa la. I ye ɲininkaa kumandiŋ na, i ye malubalaa laa a kaŋ. Fo i ka la fankoo wura, i ka fenti, ali faŋo ye meŋ ke. Dookuu dulaa meŋ be ko IEC. Bankoo la kayiroo be itolu la bulutete kono. Fo ɲiŋ bankoo la, ɲiŋ Gambia be mala la saama, fo a te mala la saama, a be itolu la bulutete kono. Walla hani i la moori kayiti kenseŋo, a maŋ ɲaŋ na malaka la. Fo ko saka ka taa i ka wo tomboŋ bee doo kono, moolu la kodaa bundaalu to. 200 jana, 50 jana. Muŋ ko, moo buka wo faŋo, i buka wo faŋo understand no i kuŋo kono. So moolu ye wo fo atolu ye, atolu maŋ finti, ali ye ali faŋ jii, ali ye ali faŋ jii Gambiyanoolu, ali ye a fo, ali m baa lali. Ɲiŋ keta n ɲe kuu le ti meŋ ye a loŋ ko malu kuwo le fo mu ntolu la foloo karoo la. Bari ali naata ali ka ali la kumoolu lafaa, ka moolu ka i faŋ jakandi, haa, kana a fo teŋ, kana a fo teŋ. I ko ka moolu, i niŋ journalist-olu ka ɲoo sabo wo la, fo i ka kamfaa, i ka taa. Bari saayiŋ, wo le be n bula la kacaa kono, nte lafita n na kacaa meŋ na jaŋ. Bari Joe la kuwo, a la, a ye meŋ ke ka finti fenkoo to teŋ, a la ɲiŋ malubaliyaa diyaamoo niŋ feŋolu to. Haa, wo fanaŋ mu kuu doo ti. Bari muŋ ne keta jaŋ, karte kesoolu, karte kartoolu, wolu le be fayiriŋ bee kono. I maŋ meŋ dadaa foloo, i maŋ nataaloo ke meŋ bala, i maŋ toolu ke meŋ bala. Blank, ka a fo le blank. Ok. Muŋ ne ye a tinna wolu be siiriŋ i bulu jee? Which means, niŋ i ye a je wolu be i bulu jee, fo i maŋ i fayi noo, walla i lafita ka i fayi, i maŋ i fayi noo, walla doolu ka taa ka i tomboŋ bee doo kono. Wo ye muŋ ne yitandi moo la ko kartee le be laariŋ i bulu nuŋ, mennu maŋ use. I maŋ mennu munafaŋ. Komi i be laariŋ jee, i maŋ i use. I maŋ feŋ ke i bala. Saayiŋ bari moo ye hakiloo bula ye ɲininkaaroo ke. Wo karteelu ka muŋ ne ke atolu bulu? Muŋ ne ye a tinna sanji jelu komanto, sanji 5, sanji 3, kabiriŋ last register, wo karte be laariŋ atolu bulu, karte blank kenseŋolu. A ka muŋ ne ke ali bulu? So, n lafita le ŋa feŋ ne kacaa jaŋ, lookuŋ fula saba komanto. N seleta kayiti doo le kaŋ. Bii wo le be ke la kacaa la kummaa faŋo ti. IEC, i la biriŋ i niŋ contractolu be kacaa kaŋ, komi i soolata meŋ la. I soolata bagaasoolu meŋ la, walla i ka wo le tender dii, i ye a fo ko n lafita ɲiŋ, n soolata ɲiŋ ne la, biriŋ company le naa, i ye ɲoo saba a la ko ntolu le be supply la ɲiŋ na. So, biriŋ i ye i la wo listoo dadaa, i ko i soolata supply meŋ na, computer le mu baŋ, kayitoolu le mu baŋ, penoolu le mu baŋ, masiŋolu le mu baŋ, printer le mu baŋ, everything, i ye a bee list jee. So, wo listoo i ka wo le taa i ye a dii company le bulu mennu si a supply noo, jamaa le ye ɲoo saba, ka a fo le tender, bee ye a tender ke, i ye i la bidding ke. I ye a je le i ye ɲoo saba, IEC naa tentendiroo ke ɲiŋ company le kono, jumaa le sintolu, jumaa la price beteyaata, jumaa la feŋo daalu beteyaata, i la quality fanaŋ beteyaata, then i ye wo tomboŋ wo businessmanolu kono. Ka a fo le i ye tender, i ye tender ke, i ko i soolata ɲiŋ ne la, bituŋ company jurumoo le naa, Musa la company naa, Bala la company naa, Fatu la company naa, Fatu ko a be a ke la dalasi 5 le la, Musa ko, ok, nte be i la ɲiŋ computer, n be ɲiŋ dii la i la dalasi 10. Ok, Bala naata ko, ate be a ke la le dalasi 7. Saayiŋ bari IEC le be sii la, i ye ɲiŋ dalasi 5, ɲiŋ dalasi 7, ɲiŋ dalasi 10, i ye a tenteŋ, i ye a jiibee. Ok, ɲiŋ doo ko dalasi 5, bari a la quality be ɲaadii le? A la faŋo la masiŋo be ɲaadii, niŋ i ye a soto a be tiɲaa la, sanji 1, 2 a ye tiɲaa baŋ, wala sanji 5 a be tara la n bulu le? Bari Musa ko dalasi 10. Haa, a taa seerita le de. Bari niŋ ŋa a saŋ fanaŋ, sanji 10 wala sanji 20 niŋ feŋ, n te masiŋ saŋ na kotenke. So bituŋ IEC fanaŋ si kuŋo, i ye a je ko, jumaa le fisiyaata ntolu ɲinnu kono, i ye kiliŋ tomboŋ, i ye wo ke la, wo ye itolu supply. Saayiŋ wo kayitoo ɲiŋ, biriŋ i be wolu dii, i be wolu ɲininkaa kaŋ, i soolata meŋ la. IEC be i la feŋolu safee kaŋ, i soolata feŋolu meŋ la. N naata feŋ ne korosi jee. N naata feŋ ne je jee, moo jamaa maŋ meŋ je. I ye a ke jee ko, i soolata karitewo, voters card, ali la karte kase, register karte ɲiŋ, i ka meŋ dii ali la, kaatoo ɲiŋ. Ali la nataaloo ka tara meŋ bala, niŋ a la too, haa, wo kaatoo ɲiŋ, i ka a fo le PVC cards. A je le. I ko i be wo le order kaŋ, so i ko i be jelu le order la wo to? I ko i soolata 1,500,000. Karte kesewo ɲiŋ, kartoo, i ka ali la nataaloo ke meŋ bala. A la kenseŋo, wo to mu i maŋ feŋ ke a bala foloo. I ka wo le order. Niŋ i ye a order naŋ, then i ye naa i ye a dadaa, i ye i la nataaloo niŋ feŋolu ke a bala. So wo kenseŋo ɲiŋ, a la PVC card, i ko itolu i soolata jelu le la, 1,500,000, 1.5 million cards. Biriŋ ŋa a je rek, n kuŋo camu-camuta, n kuŋo hop, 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 hop. Hani de, n ko ali dusuma, ali dusuma. Gambia, ntolu la karte fayilaalu maŋ hani 600,000 maasi. Wala 600,000. Nduŋ n bi naa number fanaŋ bee check la jaŋ ne bii. Bii kay n be duŋ na number le kono bii. Pour ŋa kuwo bee landi lankinama feŋo. So nte ko, ɲiŋ 1,500,000, 1.5 million karte, blank karteelu. Nte ko wo siyaa baata le. Ntolu la karte, na karte fayilaalu be about 700, maybe 600,000 wala 600,000 niŋ feŋ. Muŋ ne ye a tinna ite be million aniŋ 500, n si a fo 800,000 meŋ hapoo meŋ, karte meŋ, comme ntolu soolata 600,000 wala 600,000 wala, ite ka million niŋ feŋ samba naŋ. Wo ye meŋ yitandi ko, 600,000 wala kara 800,000 ɲolu, wo be tara laariŋ jee le, feŋ, a maŋ tara laariŋ jee, moo te a use la. N ko i ye so, wo 600,000 aniŋ 600,000, n si a fo 600,000 kara 700,000, 700,000 to 600,000, meŋ be tara laariŋ jee, moo maŋ a maa, moo te a nte. N ko i ye ko muŋ ne ye a tinna, tuduŋ faŋ, ntolu be wo taa la ŋa a muta n faŋ bulu jee? N ko i ye because niŋ ali ye a korosi, niŋ wo kartoo be laariŋ ntolu bulu jee, suuɲaaroo niŋ tapaleeyaalu niŋ feŋolu mennu si ke noo. Niŋ kartoo be laariŋ i bulu already, i si wo use noo. Bari niŋ karte faŋo, niŋ empty, blank cards maŋ tara jee, hani i ko i be suuɲaaroo ke la, i be a ke la muŋ ne bala? Bari i te a ke la kayiti kenseŋo bala. Fo i si a ke card bala. So niŋ kartoolu te i bala jee, hani i lafita suuɲaaroo la saayiŋ, i te a ke noo la. Bari niŋ kartoolu be laariŋ n bulu jaŋ, meŋ ye a loŋ ko n maŋ soola a la, 500,000 niŋ feŋ extra. N soolata meŋ na, ŋa wo soto already, ŋa naa 500,000 niŋ feŋ laa a kaŋ kotenke. Wo be laariŋ n bulu IEC. A be laariŋ jee debet. Moo maŋ a loŋ meŋ buloo si laa wo kaŋ noo, meŋ si a taa noo, meŋ si a print noo, meŋ si a samba noo, ka a samba, i ye taa i ye a bee ke different card i ye a samba naŋ. Moo be loŋ jee. N ko so wo maŋ koyaa atolu buloo kono? Because niŋ i ye a jiibee, 2016 na voter roll ɲiŋ, comme karte fayilaalu la hapoo Gambia kono, i ko 886,000 registered voters. I ko moo 886,086. 886,000. I ko wo le ɲanta karte fayi la. Wo le register soto 2016. Haa. But wo 2016 kiliŋo kono, n naata a je ko Yaya Jammeh la biroo ɲiŋ, meŋ be Kanifing, i naata jee mala. I ye muŋ ne mala jee? Karte kesoo, ɲiŋ kartoolu to, i ye meŋ dadaa, IEC ye meŋ dadaa. Kotenke de, IEC kiliŋo. 300,000. I ye a bee jani jee. Saayiŋ i ye wo 300,000 taa, bari i ko na 2016, meŋ be safeeriŋ i buloo kono, i la computer kono, i ko 886,000. Saayiŋ i ye taa, i ye meŋ jani biroo to, APRC la biroo to, 300,000, i ye wo bondi 800,000 kono. I ye a loŋ saayiŋ a fele saayiŋ i jiita 500,000 niŋ feŋ. 500,000 aniŋ 18. Wo le mu Gambia la, wolu le qualifyta puru ka, kartee be wolu le bulu Gambia, 2016. Haa, niŋ i ye wuli 300 je. Saayiŋ wo, ɲiŋ wuli 100, this 585,000 ɲiŋ, ɲiŋ wuli 500, bari saayiŋ wuli 300 ɲiŋ i ye wo jani le. Wo daati jee? Duŋ niŋ ali ye a kalamuta IEC hani saayiŋ, hani saayiŋ i maŋ finti ka a fo ntelu ye ko feŋ ne keta n na karte kesoolu la. I ye feŋ ne mala jana. I be deeriŋ ne. I ye faŋ ke le ko a na manaŋ ke. I ye faŋ ke le ko APRC biro ɲiŋ maŋ jani. I ye faŋ ke le ko wo karte kese wuli 300-olu i maŋ mala. So hani saayiŋ itolu ke, i be faŋ neenee la hani saayiŋ ko wuli 800, wo le ntolu la karte fayilaalu ti. Hani. Yaya Jammeh la tapalee karte fayilaalu, wuli 300 i ye wo bondi jee, 500 dammaa la, wuli 500 niŋ feŋ, wo le Gambia diŋolu ti. So hani saayiŋ IEC maŋ i la mistake o, ko i ye tiɲaaroo ke ite bulu le, masiiboo ke ite bulu fo Yaya Jammeh ye karte kese wuli 300 niŋ feŋ printi ɲaa la jee, fo Ala ye a ke Gambia diŋolu ye a taa i ye a jani. Hani saayiŋ i maŋ soŋ, i buka wo fo ntolu ye, i maŋ i faŋ audit, i maŋ i faŋ konti bo. Because karte fayi wo karte fayi koolaa, IEC ɲanta ka i faŋ konti bo. After every election, they're supposed to do an audit, internal audit. I ye i faŋ check. Ok, ɲiŋ sanjulu nangam nangam, ɲiŋ karte kese nangam feŋ keta, ɲiŋ le karte fayi, ɲiŋ le maŋ karte fayi, ɲiŋ le faata, ɲiŋ le taamata. I ye wolu bee bo ɲoo kono, i ye naa i ye a fo bankoo moolu ye saayiŋ ɲiŋ ne be jee. Ntolu IEC be deeriŋ tek. Masiiboo ke ite bulu, Yaya Jammeh na karteelu taa, i ye a bee suɲuyaa i ɲaakoto jee i be siinoo la. Fo i be siinoo la, fo i maŋ tara siinoo la baŋ, fo i ye a kalamuta, fo i maŋ a kalamuta, nte duŋ noo kono saayiŋ. Haa. Bari, wuli 300 janita. Bari hani saayiŋ, ali ka ntolu landi ko hani saayiŋ n na karte kesoolu, wuli 800 lemu. Wo maŋ ke tooɲaa ti. 300 bee taata le. Saayiŋ wuli 500 m be wolu to. Saayiŋ ŋa wo wuli 500 taa. Ŋa fenkoo dii a la, comme i ye a loŋ, 2016 niŋ saayiŋ teema, sanji 5 fele be tambi la. So, fo dindiŋo doo si keebaayaa, moo doo le bula in the qualification o puru ka karte fayi. So, i ka a fo le growth, voter roll growth, comme a ka increment, a ka sele meŋ na. So, percentage le be jee. Percentage le be jee, meŋ ye a loŋ ko a ye sense make puru n na karte fayilaa la hapoo ɲiŋ, a si sele wo ɲaama. So, jamaa jamaa a ka ke baa jele ti, about 15%, 10, 15. Haa, bari comme 15 faŋo haayata le. Bari saayiŋ, ɲiŋ 15% jiibee of the 585,000, bari wuli 300, m bee d'accord ko wo janita le. Saayiŋ wo jele tu m bulu, wuli 518. So, i ye 15% laa wo kaŋ, saayiŋ wo fele a seleta to 672,000. 672,000. Wo le 672,000. Ɲiŋ ne ɲanta ke la, wo maŋ a fo la, comme i ye a loŋ, i buka a fo exactly, a ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. So, mennu be lamoyi la, you can share the program too, you know, please, moo jamaa si a kalamuta. So, 672,000, wo le estimate, m be tara la wo maafaŋo la, maybe ŋa ke 700 ti, wala ŋa tara 650 maafaŋo la. Bari ɲiŋ Gambia diŋolu, bari, Yaya la tapalee Casamance fankoolu ti ŋa ye minnu taa i ye Mabo la biro to ŋa wolu jani, saayiŋ wolu bota system kono. Saayiŋ ɲiŋ ne Gambia diŋolu taa ti. 672, ŋa a semba faŋo fo almost 700,000, ŋa a fatandi jee faŋo. Haa, ɲinaŋ karte fayoo, m be wo le expect kaŋ. M be jikiriŋ ko ɲiŋ ne be karte soto la. A je le. Saayiŋ, i ye naa wo taa. IEC ye jele order, IEC ye karte jele order, 1,500,000. 1.5 million cards. Saayiŋ, niŋ i ye 700,000 bondi wo kono, which means saayiŋ, meŋ be tu la n koto, karte le meŋ ye a loŋ ko i be tara la Mabo niŋ IEC bulu jee, moo maŋ soole i la. Wo bi taa almost karte kese 600 niŋ feŋ. 600 and something thousand empty blank voters cards, a be tara la IEC buloo kono le ɲinaŋ. N ko i ye ko, ŋa safeere ko, n ko i ye ko, muŋ ne ye a tinna atelu be ɲiŋ number, ɲiŋ karti 500,000 niŋ feŋ, ali be a muta la ali buloo kono jee, ali maŋ soole a la? N soolata meŋ na, 600 niŋ feŋ ne, 670 niŋ feŋ ne. Ali domandiŋ lafi a kaŋ domandiŋ puru in case of emergency feŋkoolu teŋ. Haa, ali ye wo muta ali buloo kono. Ali ye register ke wo la. Baayi la niŋ kuwolu pareeta, hani meŋ lafita feŋ doo tapalee ke la jee, a lafita ka 300,000 doo register, Yaya Jammeh ye meŋ ke, wala 200,000 doo register, Yaya Jammeh ye meŋ ke. Kartee te a bala jee, a si a ke meŋ na. Ali a bondi ali buloo kono. Atolu maŋ qualify puru ka ɲiŋ karitoolu muta ali buloo kono. Nduŋ n na kuwo fele lookuŋ fula aniŋ domandiŋ ɲaato, n fele naata. Nte be siiriŋ teŋ ŋa a je i naata a la bondi ko Kanifing ye 200 tomboŋ jee, i ye a noo 50 tomboŋ dulaa to. Wo karite ɲiŋ, i ye wo le fanaŋ order la a be i bulu jee. Niŋ a te i bulu, muŋ na i ye a maŋ, ɲiŋ bee tarata jee le baŋ? I soolata meŋ na, wo use. Fo koteŋ, fo register kotenke, i ye doo fanaŋ order kotenke. Bari niŋ a be laariŋ i bulu jee, moo si a taa noo, Yaya Jammeh ye meŋ ke, a ye taa a ye kuu doo fanaŋ ke. Because atolu hani saayiŋ, IEC maŋ a fo ntolu ye ko Yaya Jammeh la will 300, IEC maŋ i daa yele ntolu ye ko n ɲe ko a keta teŋ. I maŋ a fo n ɲe ko haa, n na mistake lemu, Yaya ye n toŋo de taa, kidoo la n toŋo de, i be deeriŋ tek. Duŋ meŋ fanaŋ ye n kaŋ jaakali jee, political party kiliŋ te Gambia kono, meŋ fanaŋ ye ɲiŋ fo a daa la, including n faŋo la UDP. Moo buka a fo. So ɲiŋ kariteelu mennu jaata IEC, a ka ŋunuŋunu teŋ de, bari hani saayiŋ moo maŋ naa ka ɲininkaaroo ke, hey, ali a fo n ɲe ɲiŋ karite kesoolu, a sotota ɲaadii le, dumaa ɲolu le ye a soto, bari saayiŋ Yaya te jaŋ saayiŋ. Yaya taata le kodi, bari mennu ye a ke i be Gambia jaŋ. Saayiŋ ali a fo n ɲe dumaa ɲolu le ye ɲiŋ ke, dumaa ɲolu le ye ɲiŋ operation ke, a sotota ɲaadii le, bari saayiŋ n si a loŋ. Because niŋ i maŋ meŋ soto ɲaa loŋ, i maŋ tiɲaaroo meŋ ke ɲaa loŋ, ite be wo tanka la ɲaadii le kotenke? Bari IEC maŋ a fo ntolu ye ko ɲiŋ keta teŋ, ɲiŋ ne keta teŋ, ɲiŋ ne keta teŋ. Saayiŋ ntolu, n be siiriŋ kuŋ fele teŋ na, n maŋ a loŋ meŋ keta. So, n be kuriyaa doo stop la ɲaadii le, ɲiŋ kuu doo ka be ke la, ntolu be wo stop la ɲaadii le? Bari i maŋ hani a loŋ a keta ɲaameŋ in the first place. Meŋ foloo keta, ite maŋ wo kalamuta. I maŋ a keɲaa loŋ, i maŋ a taamaɲaa loŋ. IEC maŋ finti jaŋ ko ntolu ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta de, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta. I ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke, wo le ye a tinna ɲiŋ will 300 ɲiŋ naata register. I ye mennu mala i la APRC la bureau to. Donc, niŋ ŋa wo loŋ nuŋ, n fanaŋ si n prepare, n fanaŋ si n pare, n ko, ok, haa, saayiŋ, bari ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta nuŋ, woto saayiŋ ŋa n fanaŋ, ŋa n pare ɲiŋ niŋ ɲiŋ kamma. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne maŋ ke ɲaama nuŋ, ŋa n pare ɲiŋ niŋ ɲiŋ kamma, puru wo kana ke, kana fulaŋ jaŋ. Bari saayiŋ ntolu bii, nte niŋ atolu bee be siiriŋ jaŋ. N maŋ a loŋ Yaya la ɲiŋ 300 bota daamiŋ, n maŋ a loŋ meŋ ye a dii a la, bari ŋa a loŋ ko kariteelu le meŋ ko biriŋ register banta, wolu i be a bulu jee le. Saayiŋ ŋa a je koteŋ IEC wulita koteŋ ko i be 1 million aniŋ will 500 fanaŋ order la kotenke. Ka jurumoo n bulu jaŋ, duŋ n maŋ soola wo la. N maŋ soola karite kese, empty card la 1 million. Gambia diŋolu la karite fayoo, karite nomba maŋ wo sii. Saayiŋ, saayiŋ, n bi naa meŋ fenke la jaŋ, just to prove those kind of points here. N ye a je ko Gambia diŋolu le maŋ ɲiŋ sii, 2016 presidential election, i ko number of people meŋ registerta, 886,000. 886,000. I ko wo le registerta. Dumaa jelu le karite fayi, Gambia diŋo jelu le karite fayi, 525. 525. Moo 525,000. Taa saayiŋ n bi naa kaŋ n na ɲiŋ 500,000 hapoo ɲiŋ to. So, i ko 800,000, wo le register soto, 525,000, wolu dammaa le karite fayi. 2016. 2017, hani wo kotenke, ɲiŋ ne mu official number ti, ɲiŋ taata i la computer ko tara jee. 2017 kotenke, i ko, hani wo, even though IEC ye a loŋ ko karite le janita la Yaya Jammeh la bureau to, but hani wo 2017 kotenke, député karite fayi kotenke, i ko kotenke, Gambia diŋolu la voter roll ɲiŋ, i ko 886,000. Hani wo, wo 300,000 ɲiŋ, i maŋ wo konti jee de. Haa, hani wo, i ka i faŋ maa la ko wo be jee le hani saayiŋ. Even though itelu ye a loŋ ko nte ŋa a loŋ ko wo janita le. But hani saayiŋ na number be 885,000 in 2017. Kotenke. Député karite fayoo. Jelu le ye karite fayi? 379. So itolu ko karite be mennu buloo kono, 815,000, jolu le ye karite fayi? 379,000. Difference o meŋ be jee, 146,000. 146,000. 146,000, n jiita wolu la. Ka bo naŋ January, n si a fo December, January, February, March, April. Haa, January, February, March, April. Kari naani doroŋ. Kari naani doroŋ, na karite, mennu ye karite fayi, a jiita moo 146,000, wolu le maŋ karite fayi. Ali miira jaŋ de, because biriŋ 2017 siita, Luntaŋ jamaa fanaŋ ye karte fayi, mennu maŋ ɲaŋ na karte fayi la Yaya Jammeh ye. Kodi? 20, aniŋ Adama Barrow karte fayoo. Bari biriŋ Adama Barrow gaɲeta, ali ye a je la ko boroo keta. Moolu ye fayi, doolu taata Casamance, doolu taata Laajaŋ. Haa, donc January, February, March rek, naka April, député kartoo siita, number dropta. 114,000. Wo ye muŋ ne yitandi, wolu, ɲiŋ wo jamaa jiibee hala, moolu si a fo ko haa, komi député karte fayoo, moo doolu buka karte fayi la teŋ niŋ teŋ, hani bari ɲiŋ number ɲiŋ wo maŋ normal. Puru a ye jii wo ɲaama de, 114,000, wo siyaa baata le. So wo ye muŋ yitandi, hani wo, hani saayiŋ, even though 300,000, wolu janita, hani saayiŋ doolu fanaŋ bi jee le fanaŋ, mennu fanaŋ maŋ ɲaŋ na karte fayi la, wolu fanaŋ ye siita, wolu fanaŋ doolu borita, doolu siita. So a ye a je la, so number ɲiŋ be jii kaŋ, a be jii kaŋ. Haa. Saayiŋ, nte la jeloo to. Bari ɲaa jiibee, a number ɲiŋ hani saayiŋ, a ka tara muŋ ne kono saayiŋ, ɲiŋ ye a bee calculate, 580 something, 570 something thousand, a ka naa labaŋ wo le fee, niŋ i ye kartelu, naka, i ye mennu jani IEC. A je la, a ka naa labaŋ ɲiŋ 500 and something. So, nte naata wo 586,000 naata labaŋ wo le to. Bari naata meŋ ke, ŋa 15% laa a kaŋ. Ko karte fayilaa kutoolu. Bari i ye a loŋ m be wo fanaŋ ke la, mennu taamata moolu fo jee, mennu fanaŋ bota karte fayilaa la kono, i taamata back way. Doolu taata tubaabu, doolu taata dulaa to, hein? M be wo fo. Mennu fanaŋ banta. A je la, hani saayiŋ, m be wolu fanaŋ bula la ɲiŋ number kono le. A je la. Saayiŋ, a fele saayiŋ, niŋ i ye ɲiŋ 886,000 wo taa, i ye 15% laa a kaŋ, a fele saayiŋ be 675. Wo le mu futandi wo 675 territory to. Bari wo number, nte ŋa a fo le ko, ali ŋa a futandi faŋo, ali ŋa a futandi 700,000 faŋ. Hani wo faŋo maŋ a miira m be futa la jee. Haa, nuŋ m be naa ɲiŋ fanaŋ, m be naa futa la ɲiŋ na, how I get to this number fanaŋ. M be naa futa la jee fanaŋ ne. So, hani a tara m be 700,000 le, but saayiŋ, ɲiŋ ye 1.5 million ye wo le order. So, biriŋ nte ŋa a kuwo ɲiŋ kacaa, ŋa a kuwo ɲiŋ je, but ŋa n faamaa kacandi a kuwo la, you know, muŋ ne be keriŋ, you know, puru a ye moolu contact, ko n ɲe ko, you know, i si n na keebaalu contact meŋ ka tara niŋ IEC teema. Haa, bari n naata kumoolu mennu soto wo to, wo le ko, niŋ i ye a je ka ɲiŋ ke, itolu la miira ɲaa, niŋ i ye a je ka jamaa order naŋ, hani m maŋ soola meŋ na, a ka tara maabori bulu ko, bari sanji 2, sanji 2, n ka taa fenkoo le ka a fo meŋ supplementary voter registration. Sanji 2, sanji 2, n ka register ke le, so a ka beteyaa le, ŋa ɲiŋ kaatoolu ŋa i soto m bulu jaŋ. Haa, nte la jeloo, n ko i ye ko hani wo maŋ koyi. N ko saayiŋ duniyaa kuwo soota ɲoo kaŋ baake le saayiŋ. Haa, puru ka ɲiŋ kaatoolu order naŋ Germany wala Europe wala Canada. Hani lookuŋ 2 a te taa la. These are very, very low technology, a maŋ ke feŋ ti meŋ ka complicate baake le, i ye feŋ jamaa lindi puru ka a dadaa. N ko i ye so, ka a fo ko ka ɲiŋ 500,000 niŋ feŋ muta m bulu jaŋ, a be laariŋ m bulu jaŋ. Duŋ ŋa a loŋ ko, taarikoo ye n karandi meŋ na, history ye n karandi meŋ na, Yaya Jammeh la wo tiɲaaroolu mennu keta, a be laariŋ a bulu jaŋ ne, wo le ye a tinna a keta. Niŋ a maŋ tara a bulu nuŋ jaŋ, kaatoolu te a bulu jaŋ, duŋ bii ate ɲiŋ toolu niŋ feŋolu ke la a bala, ka ke register ti. Woto saayiŋ ali ŋa a bondi m bulu. Ŋa feŋ order naŋ, meŋ ye a loŋ ko a be silaŋ, a be kaaɲaŋ na m ma le, a ye kaaɲaŋ m ma, a ye baŋ wo to. Ɲiŋ sanji 2 doo siita naŋ kotenke. Niŋ a dasata, kari kiliŋ, kari wooro wala kari saba. Yoo, i si taa i ye order dundi ko, hey, n soolata. Saayiŋ, ali si ali kuŋo use. Bari n ka ali joko doo la, IEC, kodi. Bari saayiŋ, ŋa a je ko, let's say 2021, m be 600,000 niŋ feŋ. Ok, saayiŋ i ye i miira. Ite la miiraloo sanji 2, moo jelu le fanaŋ be sanji 18 sii la. 18 years. I be futa la karte fayi saŋo to. Ok, i ye i la calculation, ok, maybe 5% wala 10%. Let's call maybe moo 80,000, wala moo 100,000. Ŋa a miira, n sobita ko wolu le be sanji 18 soto la, i be futa la karte fayi hapoo to. Yoo, i ko yoo saayiŋ, ali m maakoyi naŋ karte kese, kaartoo empty blank, ali 100,000 doo dii naŋ kotenke. 100,000 rek. Dii naŋ wo le naa kotenke, mennu ye sanji 18 soto, mennu taamata tubaabu, i fenketa, i taata back, i naata fenketa, i ye wo fanaŋ bee register, a ye kaaɲaŋ i ma. Sanji 2 doo kotenke, niŋ a ka naa sutiyaa, i ye i la calculation kotenke, i ye population o jiibee, i ye kuŋo use, bari n ka ali joo wo la, m ali joo ko, a maŋ ke ŋa karambaloo, ŋa wo le bondi naŋ marché to, n ko ali a fo ali taa IEC, i ko karanta. Saayiŋ ali ali kuŋo use, saayiŋ ɲiŋ sanji 2 kono, ate la miira, moo jelu le fanaŋ be, bari karambuŋolu be jee le, high school be jee, i be graduate kaŋ. Ok, moo jelu le ka duŋ high school, ok, niŋ suraatu i ko moo 2,000, ɲiŋ doo, moo 1,000, ɲiŋ doo, i ye calculation ke, then i si naa futa noo level to meŋ ye a loŋ ko Jarra niŋ Kombo be teema, naka, ka bo naŋ Basse fo Kartong, ɲiŋ karambuŋ dindiŋ jelu le futata high school. I ye a loŋ ko saayiŋ sanji 18 a be naa sii la ɲiŋ dindiŋo ma. Then ɲiŋ nomba lem. I ye wolu taa, i ye domandiŋ lafaa kaŋ, i ye domandiŋ conta kaŋ. Saayiŋ i be a la ite always, ite be tara la in line with population be grow kaŋ ɲaameŋ. I maŋ tara i faŋ batandi kaŋ, ka ɲiŋ kariteelu maabo i la buŋ kono. Ite ye a loŋ ko ite maŋ baraka soto ka ɲiŋ kariteelu ke muta, i maŋ feere soto ka i maabo noo, niŋ i ye a je moolu be taa la, i be a samba la, i be taa dompo la mbeedoo kono, which means ite maŋ jari pour ka ɲiŋ muta i bulu kono. A bondi i bulu. Duŋ ɲiŋ nte carte meŋ ye a loŋ ko comme ID card fanko, ɲiŋ ka bankoo le tumbuŋ. Niŋ ali feera ɲiŋ na, bankoo la niijuloo, bankoo la tenkuŋo, wo le be ɲiŋ bala. Ɲiŋ maŋ ke comme passeport. M bira tubaaboolu la, ali na passeport, ali ye a bee ke jaŋ marchandise ti. Doo ye a wuli taŋ, ali si a dii Araaboolu la. Doo ye a wuli taŋ, ali ye a dii tubaaboolu la. Yaŋ fata ali la wo bee la. Bari ɲiŋ doo, ɲiŋ ka bankoo la taaɲaa, bankoo la taarambuloo, a ka wo le faliŋ, beteyaa, a jawumaa wala kendemaa. Moolu la saama le be sakiriŋ ɲiŋ karitoolu bala. So, ali ɲiŋ bondi ali buloo kono. N ko i ye ɲiŋ maŋ kuŋ atolu bulu. Ali feŋ order, ali si meŋ use noo. 700,000, 800, niŋ a ye wo faŋo siifaa, 750, wo be kaaɲaŋ na ntolu to le. Muŋ ne ye a tinna n ko wo be kaaɲaŋ na ntolu to? N naata Gambia la, i la population o. So, ŋa ɲiŋ nombaalu je wo le to. So, na population o, so, ali si n lamoyi jaŋ. Wo le na bankoo, i ko moo jelu le be na bankoo kaŋ. Bon, kabiriŋ 2013 maŋ census ke, bari UN niŋ feŋolu teŋ, hani one way ka, i faŋo soto le ka mennu ke noo, ka bankoo la moolu jiibee noo. Moo jelu le be bankoo kaŋ. Itolu la jeeroo to, i ko m be, niŋ ŋa doolu je ka a fo le million 1, doolu ko million 1 aniŋ 100,000 niŋ feŋ, million 1 niŋ 100,000 dantaŋ. Bari komi ɲiŋ, m be million 2 daal, m be wo le teema. Million 2 ka taa million 2 niŋ 100,000 niŋ dantaŋ. So, n si a fo doroŋ million 2. I ko na bankoo hadamadiŋolu be wo le to. Kontiroo keɲaa la. Bari m be meŋ fanaŋ fo la le, ɲiŋ ko ɲiŋ ne mu bankoo la hapoo, ɲiŋ ne be na, ɲiŋ hadamadiŋolu le be Gambia kono bii, na population o, wo maŋ a tinna ko ɲiŋ bee mu karite fayilaa le ti. Ka a fo ko i be siiriŋ bankoo kaŋ, wo maŋ i ke karite fayilaa ti. Duŋ ɲiŋ be kontiroo la, i ka moo bee le konti. I ka naa suwo kono ka a fo ko haa, ite la buŋ kono moo jelu le be jaŋ? I ko yoo nte moo wooro. So ɲiŋ moo wooro, jumaa le mu Gambianolu ti? Feŋke teŋ, you know, jumaa le bota Sierra Leone, jumaa le bota Senegal, jumaa le bota Guinea Bissau, i be ka wo check. Banku diŋo le, banku, hadamadiŋo meŋ be bankoo kaŋ, i ka wo le konti. Wo le mu census ti. You understand? Saayiŋ, biriŋ i ye wo ke, i ko futata ɲiŋ million 2 la. Saayiŋ ɲiŋ million 2 butuŋ ŋa naa wo taa ŋa wo fanaŋ bee jaba keso woto. Jumaa ɲolu le mu ntolu ti, Gambianolu, jumaa ɲolu le maŋ ke Gambianolu ti. Haa, ɲiŋ maŋ ke ɲoo bayindi kuu ti. Saayiŋ, Senegal, ŋa kuma Senegal la. Senegal mansakundaa, kabiriŋ Macky Sall naata duŋ Gambia 2017, ali a loŋ, baloo kacaa jaŋ na, Coco Ocean la diyaamoolu kono. I ye meŋ fo jee ko itolu ye a je ko i la banku diŋolu mennu be Gambia kono, i la banku diŋolu mennu be siiriŋ Gambia kono, moo 500,000. Macky Sall ye wo fo nuŋ. Bari, ɲinaŋ fanaŋ biriŋ COVID sita, biriŋ i naata ke i la banku diŋolu ka feŋ dindi i la jaŋ, domoroolu niŋ ɲiŋ feŋolu teŋ, komi maakoyiroo ka meŋ ke i la banku diŋolu la. I la jeeroolu to, i ko Senegal diŋo 600,000. I ko wo le be Gambia. So, saayiŋ moo si a fo ko Macky Sall la kumoo aniŋ mansakundaa la kumoo, ɲiŋ doo ko 600,000, ɲiŋ doo ko 500,000, saayiŋ ŋa deŋ teema. N si a fo ŋa a ke 500,000 ti rek. Haa, wo le be Gambia kono. Saayiŋ i ye 500,000 bondi ɲiŋ moo million 2 kono. Jelu le tota jee? Saayiŋ i be 1.5. Saayiŋ i be 1,500,000 Gambia. M bi naa kaŋ jaŋ, ali ye lamoyi. M bi jee, Guinéenkoolu, Guinée Conakry-nkoolu. Guinée Conakry diŋolu, Susuwolu, Fuloolu, feŋolu teŋ. I ye wolu fanaŋ bee konti Gambia kono. Atolu ye a miira, atolu la jeeroo to, wolu jelu le be Gambia? Nte de, nte la jeeroo ye meŋ dii n na, n na estimation o, at least, a be 200,000 ka taa 250,000, a be wo siila le. Bari nte ŋa a peg about 250 to 300,000. Nte ŋa a muta wo le to, Guinéenkoolu. Ok, so a ye a la saayiŋ, m be jii kaŋ na. Saayiŋ m be about 1.5, so about 1.2 something. 1 million 200 and something. M bi naa kaŋ de. Ɲiŋ ne, ko m be a tara kaŋ na pour ka a fo ko n na bankoo mu muŋ ne ti, aniŋ jelu le mu Gambia diŋolu ti mennu ɲanta karite fayi la. Bayiri karite fayi kuu saayiŋ m be wo le jaŋ. Saayiŋ ŋa Guinéenkoolu bondi jee. Bissau, Guinée Bissau-nkoolu. Wolu fanaŋ moo jelu le be Gambia, atolu la jeeroo to? Ka bo naŋ Gambia, ka bo naŋ Banjul fo Basse. Guinée Bissau-nka jelu le be Gambia, i be siiriŋ Gambia jee? I maŋ ɲaŋ na kariti fayi la banku diŋolu nte ti. Ok. Wolu fanaŋ nte ŋa a je le, at least, hani a be ke la 100,000 ti, wolu fanaŋ be Gambia jee le. Saayiŋ i fele jee le, saayiŋ i be 1.1 maafaŋolu la. 1.15. Maŋ pare foloo. N ka ɲiŋ meŋ bee fo ali ye, atelu le be Gambia jee, ali ye a loŋ mennu be ali saatee kono jee. Atelu le be jee, atelu ye a loŋ ali niŋ mennu ka ɲoo je, ali ka meŋ je saatee kono. Haa. Saayiŋ n be jee, ŋa taa ŋa, bituŋ saayiŋ, n be naa doolu fanaŋ sappi la ɲoo kaŋ jaŋ. Nigerianolu, ŋa i sappi ɲoo kaŋ. Sierra Leone, ŋa wolu sappi ɲoo kaŋ. Mali, ŋa wolu sappi ɲoo kaŋ. Mauritanie, ŋa wolu, ɲiŋ banku naanoolu, ŋa ɲinnu bee ɲapi ɲoo kaŋ. Atelu ye a miira Mali, Sierra Leone, Nigeria, Mauritanie. Moo jelu le be Gambia kono? Wolu moo jelu le be Gambia, niŋ i ye ɲiŋ bee kafu ɲoo ma. Ali ŋa tooɲaa fo n ye jaŋ. Ali bee ye a loŋ ko wo, niŋ i ye wo jiibee 150,000, a tambita a la le. Banku naani ŋa wo le fo ali ye jaŋ. Mauritanie, Mali, Sierra Leone, Nigeria. I ye ɲiŋ bondi, ɲiŋ moo jelu le be Gambia kono, 100,000 niŋ feŋ a sii le. Nte ko 150,000. Haa. Saayiŋ i ye wo bondi jee saayiŋ, biriŋ ŋa wo calculate, saayiŋ jelu le tuta Gambia diŋolu la? 950,000. Nte le n fanaŋ ye a fo ali ye. Ɲiŋ luŋ meŋ na ŋa mansakundaa soobee soto jaŋ, ŋa ɲiŋ bee bo jaba kesoo. Ŋa Yaya Jammeh la ɲiŋ naafikiyaa nombaalu taa ŋa i bee bo ɲoo kono. Kaatu Yaya Jammeh feere jaŋ na, a ye n na population niŋ feŋolu taa, a bee puntuŋ pantaŋ jaŋ. Comme ko sa a la konnantee niŋ a la siikeloo niŋ a la feŋolu taa. Hajja le. Manjari ŋa bula wo kono. Saayiŋ 950, Gambia diŋolu. Ntolu be wolu to. Nte maŋ, ɲiŋ kumoo, ɲiŋ fanaŋ be naa jaŋ, a ye seneyaa jaŋ, a te miira faŋ. Haa. This is where Gambianolu be jaŋ ne. Yoo, a ko Ghana fanaŋ. Yoo, Ghana Town, whatever. Yoo fanaŋ be bori jee, saayiŋ fele mbe 9.5, 950,000. Saayiŋ wo 950,000, jamaa jamaa, the voting population o, niŋ i ye a jiibee comme bankoo la population o, aniŋ jelu le futa, how much of that population o, wolu le futata fenkoo to, karte fayi saŋo to, wala ɲanta karte fayi la. Jamaa jamaa a ka taa about little over 50 to 60%. Hajale. Then, niŋ i ye wo ke, niŋ i ye wo percentage taa ko teŋ, comme 50, about 60% of fenkoo teŋ, of 950, saayiŋ i be, you are around the 500 and something thousand. Hajale. I be ɲiŋ maafaŋolu le la. Ɲiŋ ne Gambia diŋolu la karte fayi moo ti. Duŋ meŋ naata ke, tuduŋ faŋ. Ɲiŋ presidential karte fayoo, Yaya Jammeh niŋ Yaya Jammeh meŋ ke, Barrow niŋ Yaya Jammeh meŋ ke, 500, 500 and something thousand. I ye a je le. Bari IEC ko, moo jelu le be registering, i ko moo 800 and, what, 86 wala register, naata loŋ ko 500 ɲiŋ, 300 ye wo jani le. So which means now we are back to the 500 and something. Député karte fayoo siita, moo jelu le karte fayi, 379,000, 379,000. So now, saayiŋ i ye a je le, now, biriŋ Yaya Jammeh la halakoo bota n kaŋ, Yaya Jammeh la kuriyaa niŋ a la tiɲaaroolu bota n kaŋ, immediately na number start ka tara natural levels around the 500, 400 and something thousand. Ɲiŋ ne mu Gambia la, ɲiŋ meŋ maŋ ɲiŋ fo ali ye, a ka nene le de. Duŋ, inshallah, a si mee ɲaa wo ɲaa, m be ɲinnu bee bo la ɲoo kono jaŋ ne, ŋa census ko, a ɲoo census koteŋ ke, ka ɲiŋ number ke yitandi moolu la. You understand? Wo le keta jaŋ. Haa. Ɲiŋ number mu number kuruŋo le ti, Yaya Jammeh minnu bula n kunna jaŋ. But biriŋ a bota n kunna, immediately, a fele saayiŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ population olu bee bo ɲoo kono, ŋa ɲiŋ luntaŋolu le ɲiŋ fankoolu, saayiŋ we are back to our natural around 1 million maafaŋolu la. Wo le mu Gambianolu ti. I ye wo la voting population landi jee, i be tara la about 600,000 le kono, 570 something. Wo is inconsistent. Wo niŋ meŋ keta Yaya Jammeh, biriŋ Yaya Jammeh bota n kunna, 2017 karte fayoo rek, immediately a naata to that 400 and something thousand. Hajila. Wo le mu Gambianolu la karte fayoo ti. Woto saayiŋ, niŋ ɲiŋ be keeriŋ, IEC, nte maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la, itolu le ɲanta ɲiŋ bee analyse la. This should be their work. Because n ka i joo ɲiŋ ne la. Haa, itolu le ɲanta sii la ka ɲiŋ bee analyse ko kono, i ye kuwo korosi ko. Saayiŋ meŋ be ko ɲiŋ, ite ka naa i ka sii i ka 1.5 million voters card, i ka wo order. Saayiŋ ɲiŋ extra 500, 700, 800,000 cards. Wo ka muŋ ne ke ate le bulu? Ɲiŋ ne nte la concern ti. Duŋ hani saayiŋ i maŋ feŋ fo n ye meŋ si duŋ nte kuŋo kono, ka nte convince ko dega dega, ɲiŋ kaatoolu ɲanta tara la i buloo kono le. Because a maŋ ɲaŋ na tara la i buloo kono. Ali feŋ order naŋ, bari saayiŋ ŋa a je jaŋ ne ko kuwo jiita le saayiŋ. 500 and something, 600, ŋa a ke 70 faŋ, 700,000. Nte le ye a guarantee, nte futa la jee. Niŋ a taata a ɲaama. Ɲiŋ Gambiya diŋolu dammaa le ye karte fayi, 700,000 te a maa la. Gambiya maŋ siyaa. Maŋ siyaa de, haa, na bankoo naata ke la komi luntaŋolu ye ɲaatii na bankoo la baake. A bee mu kayiroo le ti, you know, it's okay. Nobody has any problem with that. But ɲiŋ ne mu kuwo ti. Haa, itolu, n ye a jiibee daal niŋ i ye bankoo talaa le. Haa, but not everyone is eligible to be a voter. So IEC ɲanta ka i la kuwolu kaaɲandi nuŋ, ntolu Gambiya diŋolu hapoo kaŋ. So saayiŋ ɲiŋ karte kesoolu mennu niŋ kaatoolu meŋ ke tomboŋ kaane na ɲiŋ bundaa niŋ feŋolu la. Saayiŋ mbuta ali ye a faham le how wolu sotota ɲaamiŋ. A be laariŋ i bulu le. Niŋ a te ali bulu nuŋ, moo te a suɲaa la ka saakoo ka taa fayi, moo te a taa la ka taa i ka a dii Yaya Jammeh la, a be taa, a be register, a be fenkoo le ke la a la. A je la. Moo wo bee te ke la. A order naŋ niŋ i soolata a la. Every supplementary election, i soolata a la, just order it. But 1.5 million votes, ntolu maŋ hani 700,000 sii. A maŋ koyi. N te a fo la ko haa, tapalee ye a bolo funkote, bari daal a maŋ ɲiiɲaa, sunkanta le. Haa, duŋ na partiyolu, ali ŋa try ŋa IEC ŋa i push ɲiŋ na. Haa, n kana i jiibee teŋ de. Haa, ŋa IEC push ɲiŋ na. Ŋa a je ko i ye tooɲaa fo moolu ye meŋ be keriŋ. Aniŋ fanaŋ, meŋ keta 300,000 la, at least i si finti siiɲaa kiliŋ. I ye a fo n ye, tooɲaa tooɲaa de, wo le keta. M maŋ a loŋ a keta ɲaamiŋ, haa, maybe a ye money le, understand, siifaalu teŋ. Give some excuse. Haa, bari, hold on. Sorry, tiloo le be looriŋ ɲaa kaŋ nuŋ mande. I ye a je le. Ali excuse dii domandiŋ. I ye a je le. Bari 0-0, ali be deeriŋ tek, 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 ko feŋ maŋ naa ke Gambia kono. So, ɲiŋ ne m maŋ a fo komi ŋa sii jaŋ ŋa a fo, haa, IEC be, bari kana i faŋ nambara kuu la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na futa la wo faŋo to. Haa, ɲiŋ ne nte la problemoo ti. So, itolu la saataroo, biriŋ niŋ Keba maŋ diyaamu, ate ye meŋ fo n ye ko, i la miiraɲaa wo leŋ ko haa, i ye a muta i bulu jee, then every 2 years, i ka la use. Why? I fele saayiŋ, i fele be a mantooroo kono. Bari ali ko, haa, ɲiŋ expire le, m maŋ taa use la kotenke, a tiɲaata le. Muŋ ne ye a expire ndi? Feŋ maŋ a expire ndi, i ye a loŋ kaatoo buka expire. Haa. A be i bulu jee le, a meeta i bulu jee, saayiŋ ali kana doolu fanaŋ samba naŋ kotoma, bari ali maŋ soola ɲiŋ na. So, janniŋ wo be tara la jee, kana doo samba naŋ, saayiŋ, kana jamaa samba naŋ meŋ be i toora la. Ɲiŋ ne nte la miiraɲaa ti wo kuwo ɲiŋ to, bari m be ɲiŋ kuwo daŋ na jaŋ ne. So, ɲiŋ ne nte la hakkiloo ti, a fanaŋ, maybe doo fanaŋ si soto, meŋ ye hakkili doo soto, ka tambi meŋ nte fanaŋ na ɲiŋ maŋ kiliŋ. Bari nte la jeroo ye ɲiŋ analysis le dii n na. Haa, ŋa ɲiŋ nombal bee le duŋ ɲoo kono jaŋ bii, ka taa Gambia faŋo la population to, then ka naa a jiibee, bari ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, ɲiŋ Senegal la nomba fenkoolu teŋ. Ali fanaŋ si a je, maybe i si a fo ko, haa, ŋa nomba siyaandi le, bari ɲiŋ ne nte la jeroo ti. Duŋ ŋa a loŋ ko niŋ a kuntita a maŋ tafu, ate jamfa la wo le la. Ok, so, wow, time o taata. Fuu, tu, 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 tu. Bari bii de, n ka, m be m bala la domandiŋ rek, ŋa ɲiŋ last topic o, ŋa wo fanaŋ maajaŋ domandiŋ. Wo ɲiŋ fanaŋ kummaata baake. M meeta sii la a kaŋ jaŋ ne bari. Yeah, so, wo le naata ke muŋ ti, bari wo la, I call it Operation Scorched Earth Policy. Scorched Earth Policy, wo le muŋ ti, a la ɲiŋ kari seyi labaŋo a be meŋ kono teŋ. A be tiɲaarisi baake la. Haa, Barrow, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, 2017. Fatou Camara, Dukar ɲe daani de, please, tela, i la Lamin Jaaya, i naa, ali fata moolu la platform o je. Anyway, niŋ ali ye a korosi 2017, biriŋ Yaya Jammeh boyita. Ali ŋa tama la boyoo, a maŋ safa a terene daal. A maŋ i laafee, so a maŋ kuu jamaa plan. A je le, bari wo karoo ɲiŋ biriŋ a boyita, wo December niŋ January teema, Yaya Jammeh suɲaaroo meŋ ke Gambia, tiɲaaroo meŋ ke Gambia. A ye naafuloo meŋ tiɲaa Gambia. Hani a tara a siita nuŋ komi ŋa sanji 5 le faŋo dii a la, a te wo faŋo bee ke noo la. But niŋ i ye a loŋ ko i ka naa taa le saayiŋ, i ka taa le overdraft, they go to overdrive, i la tiɲaaroo ka semboo soto. So, Adama la ɲiŋ kari seyi dantaŋo meŋ tuta jee, aniŋ wo le ka muluŋ fee baake. Haa, a la maaɲaalu ɲiŋ waatiŋ kono. You know, waati sotota nuŋ ŋa a kalamuta ko a ye businessmanolu kumandi le nuŋ, businessman jamaalu. A la ɲiŋ, so, i ye a loŋ nte, a la ɲiŋ Gambia businessmanolu, nte daa te i la kuwo to, kaatu i bee bandii. Kiliŋ kiliŋ ne be kono meŋ na business a gerta a la kendeke, ko ɲiŋ daal haa, a la kuwo ke le, haa, a maŋ tara bamburiŋ mansa kooma, a be Gambiyanolu kunaamu la, a faŋ ke feŋ tiyo ti. Wo maŋ siyaa kono jee. Haa, you know, so bari jamaa bi jee, a bee mu wo le ti, ka tara bamburiŋ mansa kooma rek. Ite je la i ye i la kuŋo use de, aniŋ i la ɲaameŋo niŋ i la kuwo teŋ, hani. Haa, bamburiŋ mansa kooma, waati waati. So, a ye i kumandi le ŋa a mara niŋ i kacaata, you know, komi puru i se a maakoyi dollar, tinka $10 million. Puru a ye paree ɲiŋ karte fayoo kamma. I ye a je le. So, wo miitiŋo koolaa, n naata kuu maneelu je. I ye a je le, ka sii rek. I ye a moyi ko Castle, meŋ taa mu Castle, Lebanese ɲiŋ, i ko i ye lansinoo dii a la puru a ye fenkoo yele, a ye fuel depot doo yele, komi ɲiŋ ko Gam Petroleum, fuel depot meŋ be Mandinari. A ye wo siifaa doo yele. Ntolu, a be ntolu bulu already, Mandinari be ntolu bulu. N maŋ hani faŋo la full capacity faŋo, n maŋ wo faŋo soto noo faŋo la full capacity, n buka a bee use noo faŋ. I ka taa i ka lansinoo dii moo la puru wo ye taa another fuel depot yele. Wo miitiŋo koolaa le nte de, i la wo miitiŋo kono fo i ye a jikindi ɲiŋ dollar miliyoŋ 10 la le baŋ, fo i maŋ a jikindi baŋ. Haa, bari ŋa a loŋ ko daa miitiŋo koolaa, kuwolu sitaata ka ke. Ka sii ka feŋolu je i be dii la. So, n lafita ka ali sobindi wo siifaa la, ka a je ko a la signing, fo a la bo waatoo, ka i bo la le. Yaa, Adama bi taa le, 2020 December. Ɲiŋ meŋ moo faali a ka ali nene le. Ɲiŋ maanoo te gaɲe noo la, gaɲe feere te a la, moo te a bulu meŋ se a gaɲendi noo. I ye a je le. Kayiroo te, ɲiŋ barakoo te ɲiŋ na kuwo to. So, saayiŋ meŋ be keriŋ, itolu bee fuufuuroo be keriŋ saayiŋ. Joŋ si baraka noo, dumaa si, i si muŋ ne baraka noo, fo janniŋ ɲiŋ mansakundaa ye baŋ ne koto, ɲiŋ kari 6, 7, 8 months. Ali be kuu je la. A be saŋara la. So, n siita jaŋ ne ŋa a je ko ɲiŋ last month kono, ko a ye lansinoo dii ɲiŋ na. Haa, wo lansinoo, m bee ye a loŋ ne ko, wo naaroo wo moo ko lisifasoo daa na ka taa refinery fenke. So, a be, most likely a be sii la lansinoo ɲiŋ kaŋ ne, niŋ a fanaŋ pareeta, i ye kenoo ɲiŋ dii a la, a ɲanta ke la kenoo meŋ to, a ye naa a ye sii wo kaŋ, buruŋ sanji 10 niŋ feŋ ɲaato, buruŋ a ye naa a ye Gambiyanolu kunaamu kotenke, meŋ diyaata a ke. I ye a loŋ, buruŋ komi i ye n ke joŋolu ti n na bankoo kaŋ, haa, i be jooyaariŋ kaŋ, i na feŋ kummaalu bee taa, n na kene kummaalu, business kummaalu, i ye a bee taa. Ntolu Gambiyanolu, ntolu keta sara domobalaalu niŋ daanirilaalu ti, i ye a je le. M be borumboriŋ ne nooma jaŋ. So, you know, n jommaalu be Gambia kono. Ɲiŋ Yaya Jammeh niŋ Barrow ɲoŋ, itolu ka lafi wolu la. Haa, moo bee ke joŋo ti. Haa, buruŋ i ye moolu sindi n kaŋ, i ye la ɲiŋ Tony Gatas ɲoŋ jana, you know, Mohamed Jah, fenke ti nuŋ faŋ. Mohamed Basi jana, you know, Tajuddin, i ye a je le. All these companies, sapi n kaŋ jee, haa, m buka feŋ ke noo. I ye maanoo tankoto, i ye tuloo tankoto, essence tankoto, feŋo bee tankoto. Haa, ntolu m bi jee rek, ntolu be ɲiŋ raba raba la, ɲiŋ container kiyolu niŋ ɲiŋ moto waafoo niŋ ɲiŋ real estate here and there. That's it. That's all we have. Bari kuu kummaalu, bankoo niijuloo, i ka a bee dii ɲiŋ moolu le la, because wolu le ka kodi baalu dii la in return, kickbacks. So, m bi jee kotenke, you know, m bi jee rek, haa, buruŋ a ye lansinoo ɲiŋ dii ɲiŋ na, ɲiŋ fenkoo ɲiŋ. Bari je kotenke, ŋa a je ko a ye fenkoo, ate niŋ Musa Drammeh niŋ a la Amat Bah, ɲiŋ tourism la ɲiŋ, wo kene kendoolu mennu be badaa la teŋ. Prime land. Haa, i be wo fanaŋ tuuse kaŋ Indianoo kaŋ ne le fo Nando la, Nando, fo, haa, Nando, wo ye jamaa soto jee le. Haa, i be a dii la kendeke, ka a dii wolu la, bayira wolu fanaŋ si taa, wolu ye naa sii n kaŋ kotenke, i ye naa, i ye n ke joŋo ti n na bankoo kaŋ, i ye n na kene kendoolu bee taa. M bi jee kotenke, last ɲiŋ kari, a maŋ hani lookuŋ karoo sii foloo, fo ɲiŋ bondaali, a to ɲiŋ Nando kotenke, fo Nando la maa loŋ. I ye another 2 kilometer by 2 kilometers land. Kenoo. I ye wo le dii a la bondaali. Bondaalinkoolu niŋ ali be jaŋ Foɲinkoolu, ali si a ɲininkaa jee. Haa, komi Karafila wo land baa siifaa le. Wo le si ka a dii, i ye a dii Nando la. Bari wo fo i ye naa sene baake n kaŋ jee, feŋ jawu baalu, i ye a je le. Niŋ a ye a bee sene, niŋ a pareeta, a ke container kono, a ye a kii. Ntolu niŋ foire be ntolu faala jee. Kaatu wolu maŋ balafaa soto ntolu ye. Niŋ a tara i siita nuŋ, i ye wo Wo 2 kilometer by 2 kilometer land, i ye a dii, let's say, you know, Gambian businessman doo la, fondinkee meŋ ye a loŋ ko a be a try kaŋ, Musa Dabo waraŋ something like that, i ka a je ko a fele. Haa. Bari i ye a loŋ mburuŋ, wo kodoo ɲiŋ, Fawfura niŋ dookuuta jee, Fawfura niŋ santa jee, i ye a je le, Fawfura niŋ sotota jee, a bee ka tu Gambia le. Nte complain la wo la. Haa, bari ate be a bee dii kaŋ ɲiŋ Nanduli aniŋ meŋ be MP Trading. Nte maŋ a too loŋ, bari MP Trading ka a moyi le. Wolu le be atolu faa kaŋ jee, i be n na laalu bee taa kaŋ, n na kene kendoolu. Meŋ ye a loŋ ko daa ɲiŋ to pareeta jaŋ. Ɲiŋ luŋ meŋ na ŋa a kalamuta kumboolu be ke la ɲiŋ bakuŋ kaŋ jaŋ. Bituŋ m maŋ a loŋ fo m be, niŋ mansakundaa falenta fo m be luwaa le soto noo la, luwaa meŋ ye a loŋ ko n si ɲiŋ feŋo doolu lokoti noo i buloo kono, ŋa a murundi Gambia diŋolu ma. Haa, bari Adama saayiŋ, Adama buka feŋ je de. Haa, a buka taa, a maŋ tara a faŋ bulu fanaŋ. Ate ka meŋ je wo loŋ kodoo, a ka kodoo le worship, a ka kodoo le batu ko Ala. Haa, niŋ Mambury Njie ɲiŋ la ɲiŋ kaabaaloolu jaŋ, Mambury Njie, you know, a tuŋ faŋ, Alhaji Ceesay ɲoo jana, you know, Baye Lamin Jobe ɲoolu, niŋ i ye meŋ laa palaatoo kata kaŋ, a ko haa ca. Haa. Niŋ i ye kodoo yitandi ate ɲaa kono fip. So, feŋo bee be taa kaŋ, a buka decision make, a buka feŋ kalaŋ meŋ be keeriŋ, n na lansinoolu, ali be a je la, a be lansinoolu dii kaŋ. N ka, ali ye a je le, a ye tuŋ faŋ, na fuel, n si a fo na oil lansinoo ɲiŋ, the A1, no, A4 block. A ye a waafi Jenema, Tony Gata, naka, Frank Timis, Frank Timis of Petronas. Naka, i ye meŋ sign Dubai. Aniŋ Ibrahima Kamara taata meŋ loo jee, ka taa wo le sign. Ibrahima Kamara meŋ ye a loŋ ko ite maŋ karaŋ, i buka hani tombiri ite maŋ a loŋ. I ko ite company le loo meŋ mu muŋ ti. I ko ite muŋ ne loo company of Gam Machinery, Gam Farm Machinery. Moo ne le company jee, moo ne le bota daamiŋ, i siita i ko i taata oil deal le sign to le Dubai. Adama Barrow le kii jee. So obviously, wolu ɲanta jelu le joo la nuŋ, because BP ye jelu le joo puru ŋa a la oil block o dii la A1 block, BP pay $10 million. Frank Timis ye jelu le joo, ate ko a be jelu le joo la, 4 million. 10 niŋ 4, i ye a loŋ tembo jamfata le. Muŋ ne ye a tinna Frank Timis be $4 million joo la? I ye a je le. I ye a je le. So, wo fanaŋ a ka taa joo la fo after 12 months. So, who knows? Maybe a ye 4 joo le but a ye 6 o dii itolu la on the ground, wala a ye 4 joo a ye 3 dii itolu la, wala a ye 4 joo a ye 4 dii itolu la on the ground. Bituŋ a keta jee jalaŋ siisee ti. Kaatu m maŋ a miira i ɲaa ye a mala, i ye n na fenkoo fanaŋ dii wo ɲaama teŋ without getting anything in return. At the discount of 4 million instead of $10 million. I ye a je le. So, a be ɲiŋ hustle, hustle la. So, a la ɲiŋ hustle, hustle fanaŋ, a la ɲiŋ haba, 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 haba teŋ. Wo le fanaŋ taata a bula ɲiŋ Dubai masiiboo fanaŋ kono. So, Dubai meŋ keta jee, n be wo fanaŋ fo la seneyaa bii. N ko n be ɲiŋ fo la bari, n ko n ka mala ka ɲiŋ fo ka jaafa, ŋa n deeyaa fee, bari saayiŋ fele, ɲiŋ kuu naata, kuu ɲiŋ naata n futandi jee. Wo Dubai fanaŋ, wo fanaŋ keta ɲiŋ, comme a la ɲiŋ haba haba, ɲiŋ last minute raba raba, ka a bee bii. Haa, ka a bee anytime. So, a be ɲaamiŋ saayiŋ puru ka a kamasa, ka a ɲaakuu, a feeyaa baata le. Haa, atolu bee, anybody here right now, i si Adama ɲaakuu noo, because a be ɲaamiŋ saayiŋ, a hakiloo taata le. A loŋ ko ɲiŋ mansayaa, niŋ a ye kuwo korosi, a ka a loŋ ko ate te gaɲee la. Niŋ a ye Bulubaa jiibee, a ye Mara jiibee, a ka dumaa je, Mambure, Manjiki Njie jana, Sidi Njie, Dou Sanno, Lamin Cham. Ɲiŋ si moo gaɲee noo Gambia baŋ, Alkali Conteh. So, ate faŋo ka, a maŋ ke tooli ti, a faŋo ka a loŋ ne ko time te jee. So, saayiŋ ka a bee bii saayiŋ ne mu. So, a be ɲaamiŋ saayiŋ, he's at a very, very vulnerable position. Kuri rek i si a ɲaakuu noo, because i ɲaakuu meŋ ka a la ɲiŋ Dubai suloo kaŋ, a maloo warata baata le. A maloo warata Gambia ye, a ye nte malu le. Adama kuu maŋ diyaa n ye, bari a ye nte faŋo, a la kuu faŋo ye nte faŋo balafaa le. Because a ɲoŋ 419, a ɲoŋ yebaate 419 faŋo. Ko ɲiŋ si ke mansa la, nte fanaŋ na muna. Yaya Jammeh niŋ a la tooliyaa bee. Nobody will do this to Yaya Jammeh. I ye a je le. I ye wo ɲaakuu le ka a la Dubai. I ka a fo ko haa, feŋ ke teŋ. Ite ye dumaa je, i ka i la bankoo la taamoo, i ka a announce, ite ka naa wo buy within less than 24 hours, i ka wo buy. Wo maŋ normal. Duniyaa buka taama wo ɲaama. Government la protocol buka taama, because naani, mansakundaa te a fo la i ko naa jaŋ, Dubainkoolu te a fo la i ko naa jaŋ, i ye naa sii last minute. Last minute. Ite, naka, i ye wo siloo buy. Wo maŋ sense make. Haa, that doesn't make sense. So, yeah, meŋ keta wo to, comme a la ɲiŋ habu, kodi habu problem o. Wo le ye a duŋ ɲiŋ to. Basically, i ye a kamasa jee le, i ye a ɲaakuu le. So, Gambia diŋ fula, Lamin Manga, former GRTS, ŋa ɲaa de, Pa Modou Ganyadi, FBK, Fambula Kula, Fambula Kula ɲoo aniŋ Kubekelaa, yoo, KBK. Kubekelaa moo siifaa le mu. Ate niŋ ŋa maa, ate niŋ Seex Umar Gigoo la maalu. Wolu le taata i niŋ moo doo le ye a bula ɲoo bulu Dubai. Frenchman le mu, a la tubaaboo le mu, Faransinkoo, a la musoo mu janankoolu ti, Burkina Faso. So, ɲinnu mu ɲiŋ scam le la, ɲiŋ la scam level o, wo tambita Adama Barrow ɲinnu faŋo la miiraɲaa la, wolu be level doo le, wolu la scam o ɲiŋ is dangerous. So, wolu le ye a taa, basically, i ye i invite naŋ puru i ye naa invest diyaamoolu la. Puru komi Dubainkoolu le lafita puru ka invest Gambia. Sector saba ŋa a miira. Energy, fanko ports, aniŋ infrastructure. No, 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 infrastructure, wala komi bridge olu niŋ fo Banjul Barra Bridge fanaŋ be wolu kono jee. Aniŋ fanko telecommunication. Haa. So, telecommunication, i ka a je, a la wo ɲaamaatu kumoo la a ye mennu fo jana. A ye mennu fo Mankamang Kunda. A ko haa, gaadinoo, moolu bi naa le gaadinoo fenke teŋ. Musoolu ye a taci taci rek. Jiyo, yoo. Siyaata maa la miŋ ye naa wo fo. Haa, i ye ɲiŋ kuma baalu le bunta kuŋo kaŋ Dubai, buta a naka, Mankamang Kunda. Kosa a ye wo fo le rek fat a ye fayi, a ka kara Dubai. So, which means i ye a jikindi wo le la, wo le be technology la karoo la. I ye ɲiŋ kuma baalu le fo a ye jee. A je le. So, ɲiŋ Frenchman ɲiŋ, aniŋ a la musoo Burkina, wolu be stayriŋ Dubai jee le. So, wolu fanaŋ niŋ i la kontaakoo le be pareeriŋ. What they did, so, ɲiŋ Prince o ɲiŋ, Prince Wade ke, ka meŋ too fo teŋ, Prince ŋa pati the private, niŋ ali ye a je ko the private office. I ɲaa te maa la nuŋ letter ɲiŋ ko the actual office of the Sultan of blah, blah, blah. I te wo ke la de. Bari ɲiŋ Araboo la ɲiŋ culture be ɲaamiŋ, i la ɲiŋ prince olu, i ka i la mansakundaa office o le la, folaa fanaŋ i ka i fansuŋ office fanaŋ soto, i ka a fo a la private office. Meŋ ka ke i la private fankoo ti i la suwo kono. Wo le ye a tinna letter o ɲiŋ, a ko private. So, moo le bi jee, wo la private office o, moo le bi jee, meŋ wo letter o topatoo i ye. Ka a je ko, ka a fo i ye ko komi Araboo le lafita puru ka ali samba naŋ, puru ŋa naa invest kuwolu koteyaa Dubai. Woto wo letter o ɲiŋ, a be safeeriŋ jee le, obviously, office of the fankoo teŋ, bla, bla, bla. So, ate be jikiriŋ ko i niŋ Araboo le ka taa sii. Woto wo letter o futata i ma. So, dembi ɲiŋ ye nene no, niŋ wo keta nuŋ, puru ali si a yitandi ko scammer ɲiŋ be maniŋ ɲini ke bulu. Niŋ ali ye wo faham, ali si naa story ɲiŋ bee falee, how kuu ɲiŋ ma, i fanaŋ kaŋ be ɲiniŋ Adama bulu nuŋ. A je. Sorry de, na lightolu be jahariŋ jaŋ. Anyway. So, wolu ka meŋ ɲini, wala niŋ i ye i samba naŋ, i ye Nene naa, i ye i sindi taabuloo kaŋ. Okay? Okay, so, kaari le bi naa fenke komi ate mu Araboo le ti, ate mu investor le, Sheikh ŋa pati, Sheikh ŋa pati, Sheikh ŋa pati, Sheikh ŋa pati. I ye i bee parendi, i ye i bee la ɲiŋ jallaa baalu duŋ, haftaan baalu, i ye naa i ye sii taabuloo kaŋ, ko saayiŋ, okay. Saayiŋ ko ɲiŋ doo ko, Sheikh, maybe Sheikh Muhtar or Sheikh Natamas ko, ate be fenkoo le ke la, bridge le ke la, Banjul Barra Bridge, $1.4 billion, okay. Ɲiŋ doo, Sheikh, you know, ate nuŋ fa, Sheikh Nancy naata ko, nte lafita port o le fenke la, port o ɲiŋ, I'm willing to invest, ɲiŋ partnership, n lafita wo le ke la port o to, this much billions. A je le. Bituŋ, i ka meŋ ɲini ntolu bulu nuŋ, wo lemu wo agreement o ɲiŋ, wo sovereign agreement ko n lafita niŋ ɲiŋ company kaari niŋ kaari n lafita ka duŋ ɲiŋ contract o to puru ka n na port o niŋ feŋolu dadaa ɲiŋ billion, billion nangam la. Niŋ ntolu ŋa wo sign, i ye Adama sindi jee fo a ye niŋ wo kayitoo sign, wo kayitoo ɲiŋ, ɲiŋ investor, ɲiŋ so-called investor, wolu solota wo le la, ɲiŋ scammer. Niŋ wolu solota, niŋ wolu ye kayitoo muta. Ahaa. Saayiŋ wo kayitoo wo mu kodoo le ti. Because i ka meŋ ke, i la ɲiŋ bankoolu mennu Dubai ɲiŋ faŋo ti ka taa wo le to ko, ali a fele ko, kodi senoo loŋ saayiŋ. Gambia la port o fele 1.1 billion. Ali ɲiŋ juloo dii n na, niŋ ali ɲiŋ julu kaari dii n na. Bari bankoo la juloo i ka a joo le. Bankoo la juloo buka tu. Hani president wo ti jee, president doo naata, bankoo la juloo ka a joo le, ka a fo le sovereign loans. Wo mu loan kendoo le ti, wo mu julu kendoo le ti. So banks o niŋ i ye wo je, i fanaŋ ka hame le ka fo, yep, a samba naŋ. N be a ke la jee. Bari Gambia la mansakundaa i be a joo la le. President wo taata wo a maŋ taa wo, a be jee, a be ti jee wo, n na juloo be joo la le. Bankoolu fanaŋ wo security wo, wo comfort ka dii i ye ne. So, niŋ itolu la ɲiŋ d'accord soto, i ye a je ko ntolu bulu ko n lafita ka taa ɲiŋ bridge o niŋ feŋo dadaa, itolu le taa, investor bi taa, i ye wo kodoolu taa bankoo to. Ɲiŋ billion niŋ ɲiŋ million 500, million 600 niŋ feŋolu teŋ, i ye ko tafas. I ye ntolu bulu duŋ yiroo sete. N si boriŋ boriŋ, kootaa bambali. Yaa, i be a samba la koolaa, i ɲaa la faŋo ye a je. Bari atolu, minnu ye ɲiŋ kayitoo faŋo sayi, ɲiŋ Sheikh Nancy niŋ Sheikh Naata Maas, wolu te keeriŋ, wolu te moo ti. Saayiŋ kodoo yeemanta, yaa atolu, i solata la ɲiŋ kayitoo la ali buloo kono, mais i solata ali bulu. So, i ye trap le ɲini noo. Ɲiŋ trapoo laata i ye. Bari i ye jikindi kuu baa la. Ko i be private jetoo kii la i ye, private jet. Haa, and then a la toolu aniŋ mennu bi taa, jiikoo ɲaniŋ ɲiŋ feŋolu teŋ, i ko komi first class ticket, wolu le be a saabaŋ na jee. Haa, first class ticket puru i ye futa jee, wala kuu be régler. Bari i la ɲiŋ cameraman, i la ɲiŋ mbojo mbojol cameraman niŋ ɲiŋ, you know, seedaa sa ɲiŋ bindaanoo niŋ feŋolu, i ye mennu samba jee, advance feŋo. Wolu le foloo futata, biriŋ futata airport to, wolu le foloo ye lafi sobi la, meŋ be keeriŋ. I futata jee, airport maŋ government, meŋ ɲanta ke de kamma, i maŋ government la pass soto noo. Because mansakundaa, Dubai mansakundaa maŋ tara kalamutariŋ Adama Barrow la naa la. You understand? I maŋ a loŋ ko Adama ka naa le. So, na first moolu mennu futata jee, i la ɲiŋ Sol Touré ɲolu ŋata ŋata, wolu futata jee, wolu maŋ feŋ je. So, meŋ ɲanta ke de kamma, wolu maŋ government la pass soto puru ka VIP fenkoo dii i la, ka taa i la moolu kamma. You see? So they started getting worried. So, ate, Mohamed Jafana niŋ Jigo, wolu be Dakar. I ye jikindi muŋ ne la jee, first class tickets. First class ticket maŋ naa. I lafita ka Jigo dundi nuŋ regular flight la. Ko ate fanaŋ te duŋ na regular flight la, ate first class la. Kamma Mohamed Jafana naata wo flight o ɲiŋ joo puru ka a dundi first flight la, ka a samba. Bituŋ ŋa a batu, Mohamed Jah kuŋo ka taama domandiŋ. Ate fanaŋ maŋ a loŋ, so, mais, ok, janniŋ ŋa jamfa jaŋ koteŋ, ali si meŋ fanaŋ understand je, puru n si a loŋ wo ɲaama. Biriŋ ɲiŋ fanaŋ be keeriŋ, Adama ye a la minister niŋ feŋo la, a ye i bee sii le, a ye i bee nakindi kara la le. I maŋ ɲiŋ kalamuta de, Tangara maŋ a kalamuta. Mennu be ambassador, embassy jee Dubai feŋolu, wolu fanaŋ maŋ a kalamuta. A ka a la close, a la teerimaa kendoolu, aniŋ mennu si kuloolu yela noo, a la ɲiŋ business teerimaalu. Mohamed Jah, Jigo, Idi Mas Jobe, you understand? Ɲiŋ feŋ ka, wolu le taa ye nakindi a fanaŋ teŋ, wolu le ye ɲiŋ kuwo ke buru a ye moo bee, i ye a loŋ komi a la ɲiŋ jamfaa jikoo. A buka a bayi de. Haa, biriŋ ŋa a loŋ ko saayiŋ ate fee kuu baa le ka naa, kodi baa le ka naa, a ye ɲiŋ doolu taa, a ye i bee jamfandi. Alkaali koto ɲolu, a ye wolu daa bondi trip o kono. Ibrahima Ceesay, i ko a fanaŋ bi taa le, last minute i ko a ye i te taa. I ye a kii South Africa, a ko a be kumboo la. Haa. So, a la ɲiŋ greed niŋ a la ɲiŋ hadumoo, woto a ye ɲiŋ bee push, a la ɲiŋ bojo bojol, bituŋ a niŋ moo baalu be ɲoo bulu saayiŋ. So, biriŋ fee airport to, fenkoo maŋ naa. Tiketoo maŋ naa, first class, woto moo le sobita. Biriŋ ŋa a mara, a ye Alhaji Ceesay call, ka a ɲininkaa muŋ ne be keeriŋ, what the hell is going on? You know, ali la ɲiŋ daala, ali la kisikisi kende ke jana. Because jana fo, n na ɲiŋ moolu futata hani government la pass fo maŋ naa, so which means what is going on? Ɲiŋ ne ye a mira nuŋ mansakundaa le ye kumandi, bari mansakundaa, Dubai mansakundaa maŋ ɲiŋ na time faŋo soto. Haa, niŋ ŋa a fo ali ye ko Dubai mansakundaa niŋ, i niŋ kamfaa meŋ faŋo siiriŋ Adama kaŋ, niŋ ali ye a loŋ faŋ. A la last time jee, biriŋ a seeta hani ka a fo i ye thank you, a letter a maŋ a safee. Wolu buka Adama faŋo jiibee. So, i naata understand ko ɲiŋ, okay, woto there's something funny here. Bari ŋa a wala, woto a mala, i start ka kuwolu kisikisi, Alhaji Ceesay start ka kuwolu kisikisi, ka call ke ka ɲininkaaroo ke meŋ be keeriŋ on the ground, Dubai. I naata flight o, i ye a loŋ flight o fanaŋ. Bari i ko be private jet bolo kii la i ye puru a ye a samba. Kodi, private jet ka a samba Dubai. O private jet o fanaŋ, i ye a loŋ niŋ wo fanaŋ ka naa. I ko fanaŋ na fenkoo, a la number niŋ a la itinerary, you know, flight number, i ko fanaŋ be dii la. Wo fanaŋ bari do fanaŋ maŋ je. But wo taama i naata kuwolu loo, i naata understand ko ɲiŋ be faniyaa la. But scam-o ɲiŋ naata waaɲaari wo le ɲaama, Adama ye a loŋ ko i be 419 kaŋ ne. But trip-o ɲiŋ naata fali, i naata announce wo le immediately ko i maŋ taa kotenke. Wo tumoo, it was almost less than 12 hours for the trip. So ite duŋ maŋ a je, president meŋ ka taama, i ka i la trip-o cancel less than 12 hours. That is unheard of. Ali miira jaŋ, maŋ kalla la jaŋ. Bari muŋ ne be a tinna trip-o be cancel la within, naata mansa le ite kumandi, Dubai mansa. Ate advance team, wolu le foloo futata, bari wolu le foloo ye a, biriŋ a futata jee, wolu le fanaa ye a loŋ ko, wolu le foloo ye a loŋ ko ɲiŋ te ke, i maŋ i jiyaa noo, komi i ɲanta ka VIP mansa la team-o jiyaa ɲaameŋ. Because mansa maŋ a kalamuta ko i ka naa le. Adama kiliŋ ne be a la business wala, ate ye a miira smart le. Haja. Ite bota 30 by 30 ba fa, ite ko niŋ ɲiŋ moo baa le ka taa diyaa. Ite, at least i la foreign minister involve. Haja, i la minister involve, i ye a fo ɲiŋ ne be keeriŋ. Haja. Wolu fanaŋ si kuŋo, wolu fanaŋ experience ta le. Haja. Because ɲiŋ te mu doo ti nuŋ, niŋ a ye a fo nte siifaa la nuŋ, wala a ye a fo doo feŋke ti. I ka meŋ ke rek, ɲiŋ tubaabu kewoo ɲiŋ, wala ɲiŋ feŋkoo ti, company mennu ko i bi naa bridgeoo loo la, i bi naa poroo doo loo la, i be ɲiŋ wifi faŋolu samba la, musoolu ka hami taj, taj, taj. Ok, wo company ɲiŋ, a fo i ye saayiŋ, ali la kuwolu ke n ɲe naŋ, ŋa ali korosi foloo. Ok, atolu sanji 5 komanto, atolu ye muŋ ne ke? Ali ye project jelu le taamandi Dubai, ali ye project jelu le taamandi Africa kono, wala tubaabuduu karoo la? Muŋ ne ali la profitoo ti, ali ye jelu le make, ali la accountolu be ɲaadii le, ali be bataariŋ ne baŋ, fo ali maŋ tara bataariŋ? Juloolu le be ali la fo juloolu te ali la? Muŋ ne ali la financial health ti, wala company la financial health? Ka a je ko ɲiŋ company ɲiŋ niŋ ɲiŋ ye a buloo laa ɲoo bulu, n taata fo contractoo teema, i ye broke, i ye strand, i ko feŋ te i bulu. I ka ɲiŋ bee study le janniŋ i niŋ ɲiŋ faŋo be sila, fo ali be feŋ sign la. Atolu maŋ wo ke. I ko i be bridgeoo loo la. A fo ko haa, company kaari bari ite le mu Sheikh Nancy ti. Sheikh Nancy, i ko i be bridgeoo loo la nte. Saayiŋ n lafita le ite ye i la kayitoolu ke n ɲe naŋ, ŋa ite study domandiŋ. A je le, I do some due diligence on you. A je le, ŋa i la recordolu jiibee, past at least 5 years, 10 years. Muŋ ne ite la maaɲaalu ti, i ye muŋ ne ke, i ye bridge jelu le loo, i ye sala jelu le loo Africa kono? Saloo ɲiŋ mu, how many meters lem, how many kilometers? A je le, a ye i cost jelu le la, ite la company be jelu le, how are you right now? Ŋa i korosi. Atelu maŋ wo bee. A ka a bi naa feŋko samba naŋ taj taj, pour que musoo la musoo gardinoo taj taj. A fo a ye, a ye i yitandi i ye musu jelu le la gardinoo taj taj, ɲiŋ Africa la ɲiŋ barabaroo la. Kirik kirak. Niŋ a ye wo kirik kirak yitandi i la, ahaa, i si a fo ko, hoo, a bota de. Ɲinnu de, mashallah, ɲiŋ company kaari, ɲiŋ company kaari, company kaari. Hani i ye a Google i si a je, i ye a je le, i ye paree a kamma. Bari saayiŋ ite mee la, ite maŋ moo ɲininkaa. I ye i la minister bee sideline. I ye wo le fo de, i ko a ye sideline de. Duŋ n lafita sobi la wo la. Because m maŋ a mira Tangara fanaŋ ɲaa si maa ɲaa wo ɲaa. A si kuruyaa ɲaa wo ɲaa. A si konoto diyaa, konoto kuyaa ɲaa wo ɲaa. Ŋa a loŋ Gambia kuma faali Tangara le. Kaatu niŋ a ko paraŋ, a be mali, a be wura, a ye taa sii Mali. You understand? Bari m maŋ a mira a fanaŋ be sele Adama bula. Wo ye taa a bula ɲiŋ scamoo kono. Dumaa ɲaa le ye a dundi jee? Lamin Manga. Lamin Manga maŋ karaŋ. Lamin Manga maŋ kalamuta. Ɲiŋ GRTS lem, GRTS Extra Touch. A feŋ ke jee, sunaka suutbaa diŋo daa, niŋ kuma kalantaŋ fo. A je, mansa naata, a ye buli noma, a ye ke la feŋ Al Topeti. A je, i ye i samba ambassador la Russia, naka council or whatever, i be tinki tanka la jana. Ite muŋ ne loŋ? Gigo, i ye wo loŋ ham, ali maŋ duniyaa loŋ, ali maŋ taama, ali maŋ kalamuta. Hani ali karanta fanaŋ, ali ka tu ŋarab ŋarab la ɲiŋ Gambia la ɲiŋ serious ni, Kairaba Avenue teema. Ali muŋ ne loŋ? Ali maŋ duniyaa loŋ. Ali ye a fo ke jaŋ moo smart ŋolu ti. Ali ka taa moolu la bankoo malundi, ɲiŋ malundi jaw jaw baa la. Ɲiŋ ɲoŋ malu kuwo faŋ, nte buka ɲiŋ maŋ diyaa n ɲa faŋ ka ɲiŋ faŋ fo, billahi wallahi tallahi. Very, very embarrassing. Ɲiŋ, this is a different story. You see? Kee baabaa kotoolu. A ka taa sii, ka taa fo airport to. Wo taa mala tula loŋ ko meŋ be keeriŋ. Ala wo Ala Mohamed Jah. Kaatu ɲiŋ Mohamed Jah maŋ loo nuŋ, a ye ɲiŋ kuwolu, a disa kuŋo. Ko i ka a loŋ ko, company meŋ ka naa bridgeolu niŋ feŋkoolu dadaa. Saloolu niŋ pooroolu niŋ fo, wo maŋ first class ticket soto noo. Wo nte masiiboo ti. Masiiboo le ti. First class ticket. Ali maŋ wo faŋo soto noo. Moo kee baa kalantaŋolu. So, you know, Ala niŋ Mohamed Jah, wo le naata wo kuwo ɲiŋ fanaŋ, naata Ala ye sisa feŋ kaŋ. Wolu be, Ala ye sisa ɲinnu bee be jee, wolu bee be kodi domo la jee. Nobody there. Moo te jee meŋ ka be dookuwo la bankoo ye aniŋ ŋaniyoo. Because niŋ ŋaniyoo be i la nuŋ, wallahi, tili fula, saba, naani, ite ɲanta ɲiŋ kayitoolu bee, sa fo Lamin Manga, okay, ɲiŋ meŋ ka be ɲiŋ saloo dadaa la, a la kayitoolu, you know, show me something. A ye muŋ ne ke duniyaa kono? A te ke la komi Sheikh nanga be siriŋ na, a lafita noo, a ka saloo le dadaa. So, ntolu tankata ɲiŋ ne la. It could have been worse. A si ke noo kuu jawu baa ti nuŋ faŋ, naata Adama faŋo futandi jee cappaŋ, fo i ye a sindi wo taabuloo kaŋ. Ko ate ɲiŋ ka a ye a sign, a ka a sign le. A buka feŋ karaŋ, a buka fayiti, a buka kayiti read. Ɲiŋ ka a ye ko, haa, nankonde ka ite, haa, ite la, ɲiŋ ite ɲiŋ sign de, ite la hapoo ɲiŋ, ite la, i ka meŋ dii ite la, duuma la, wo be ke la million 10 ne ti, ɲiŋ doo million 5, ɲiŋ doo million 6. A banta. Adama la, hani i ye ɲiŋ pooroo bee dii Araaboolu la, i ye a bee, i ye fenkoo bee, a la haaju te jee. A si a bee sign Dubai. Niŋ a futata nuŋ jee, a be a sign la fo a faŋo la laanoo sign, a faŋo la yaraŋ bamba laanoo. Ate, ɲiŋ hake, balafaa te a la. Ate fee ɲiŋ kati feŋ kana sii saayiŋ. Ka kodoo tuusee le ke, ka kodoo maabo. Nuŋ a buka kodi fanaŋ bondi. Saayiŋ a la moolu ko a buka kodoo bondi. Kabiriŋ i ye a ɲaa kuu stadium to. I ye a la stadium empty a be diyaamoo la moo te jee. A fanaŋ buka kodi, saayiŋ ate fee saayiŋ ka a bee muta le, ka a maabo ka a muta. Ɲiŋ waatoo siita a ye bori a ye taa sii Dakar. Haa, bari wo le mu. Haa, bari i ye i la bumbaalu loo, aniŋ i la bunjaŋolu, niŋ i la minister, niŋ i la feŋolu. Haa. So, ɲiŋ kodi ɲiŋ haba kodi ɲinoo. Wo le ye a bula ɲiŋ malu baa kono. Duŋ a be malu la le, a be tu la ɲiŋ maloo kono rek. Haa. Ite Gambianolu jamfaa la, ite a miira ite be taa Sinjang, ite niŋ ite be Cairo kono. Every time maloo, maloo, jamfaa, maloo, jamfaa, maloo. Ite, hani kuu ti jee. Ali ka ali kono Yusuf kana, bari i ko wo le ye i dadaa. Wo le ye i dadaa. You know, alikaali ko wo le ite la Ala ti, ite la ɲiŋ problème, i be ɲiŋ meŋ be kono, ɲiŋ problème meŋ be kono bii, alikaali ko nte le. Alikaali le ye i samba ɲiŋ masiiboo bee kono. Haa, ite ka, muŋ na i ka a fo wo siisoo kono? Ebrima Ceesay fanaŋ, i la secretary to cabinet. Muŋ na i ko wo siisoo kono? Saayiŋ i niŋ jumaa ka taa, bandiyolu. Moo meŋ ye a loŋ ko ite ɲiŋ Mohamed Jañolu, Idi Jobe ɲolu, aniŋ ɲiŋ fonkolu, wolu kuŋolu ka taa, ite niŋ wolu te sila buŋ kiliŋ, wolu bee te kana tee la le. I fanaŋ, i faŋ, Ebrima Sillah, m maŋ a kalamuta, ite, Nancy, I don't think, m maŋ ate la kumoo je. Maybe a fanaŋ maŋ a kalamuta. Haa, but all these people are there. Sankara ɲolu be jee, wolu be jiimi wo la jee. Haa, i be n na kodoo muta kaŋ, i be bankoo bula la ɲiŋ malu baa le kono. Zero. You know? So, ɲiŋ ne keta la Dubai, n ko m be ɲiŋ fo la nuŋ kabiriŋ ŋa a ke, but after ŋa maloo le faŋo, ŋa ɲina ɲiŋ faŋo la, why? Because Dubai kuwo banta saayiŋ, Dubai kuwo banta. But komi a la ɲiŋ haba haboo, a la last minute haba haboo, wo le ye n futandi ɲiŋ Dubai problème kono. So, n ko bari ŋa a fo siiɲaa kiliŋ, because m maŋ pare nuŋ ka a fo nuŋ, ali ye a loŋ, you know, it's just, it's embarrassing. Wo le naa ali te feŋ moyi la jee. Ate, a maŋ normal, mansayaa la tripoo baayi, a maŋ hani less than 12 hours, a maŋ feŋ fo moolu ye, ka feŋ explain moolu ye. At least explain something. Okay, we had a technical issue. The flight was delayed. We had, you know, Dubai Prince had some, you know, whatever. An explanation of some sort. But zero. Hani uhu. Tuku tuku yere. Mansa muumee. Mansa la taamoo maŋ ke faasaa jondiŋ na taamoo de, a ko a ye a la futuu seki, a ko n ka taa Kombo le. Hani. Mansa la taamoo, ntolu bee le ka taama. Gambia bee kewo, ntoo. Wo le be taama kaŋ. It's not like regular guy teŋ, haa, finti fanta airport. No, no, no. It's a protocol issues. Naa, ntoo le be on the line. I be ko taa ko baayi within less than 12 hours. I ye sii ko haa ŋa siloo baayi le. Haa, de, tuku tuku yere, muŋ na i ye a baayi, m maŋ a loŋ. Muŋ ne keta? Zaatara le baŋ, ɲiŋ ne maŋ kendeyaa, ɲiŋ ne keta teŋ, kodoo maŋ soto. Something, feŋ fo n ye banku diŋo fanaŋ, kana jutu banku diŋolu la. A maloo warata ɲaa wo ɲaa, a fo n ye meŋ keta. Haa, maybe n si baa la le faŋ. I hakkili tu, i ye ɲiŋ bandiyolu bula State House. Bandiyolu be duŋ na State House, i la ɲiŋ Office of Investment. Niŋ ali ye a korosi, kabiriŋ yaa, bii wo n na kacaa be jamfa la domandiŋ ne, buto sunkaroo la. Ŋa buto sambi sunte be sii la. Kabiriŋ ɲiŋ i ye siŋo loo ɲiŋ State House. Yaya Jammeh faŋo maŋ meŋ ke, Yaya Jammeh naŋ naŋ Office of Investment taa ka a samba a la State House. Barrow kabiriŋ a to ko cuk, ate ɲaa be looriŋ muŋ ne kaŋ, investor kodoo. Ɲiŋ niŋ Habu Sifa naata ɲiŋ, n ko nte fo, a ye nte wo tereŋ baake, a ye nte fadiŋ faŋo to baake le. Haje le. A ye a tu nuŋ faŋ, Office of Investment taa, a ye a samba State House. A ye dumaa ke jee? Yankuba Saidy, Yankuba Saidy, i ye meŋ muta fenkoo la jana, Russia, a niŋ musoolu be ɲoo fenke la. Ɲiŋ moo kalantaŋ siifaa la. Wo le marata ntolu la Office of Investment. I ka muŋ ne, first of all, mansakundaa ye ministry soto le, meŋ Ministry of Trade ti. M bota jee kotenke, ŋa bundaa loo i ka a fo meŋ ye GIAPA. GIAPA wo le mu, wo le ka bara, wo le marata investor, ɲiŋ mennu naata puru ka bantalankoolu meŋ kala la, kalafi ke la, kodoo dundi Gambia kono, ka business Gambia kono. Ŋa GIAPA loo puru wolu niŋ wolu si diiloo ke, wolu niŋ wolu si taama i ye i la kuwo korosi, i ye i la, komi n ka meŋ fo ali ye jaŋ rek, ɲiŋ moo naata ko a be invest la, i ye a korosi, i ye a jiibee, ite mu jumaa le ti, i bota mintoo le, i mu bandii le ti baŋ, i maŋ ke bandii ti, muŋ ne i la record ti, i ye muŋ ne ke sanji 10 koomanto, i ye muŋ ne ke sanji 5 koomanto, i ka company check teŋ ne. Moo buka finti ke naŋ Sarjo, nte le ŋa a fo Sarjo niŋ n na briefcase o, n ko i ye n fele, i ko n ɲe ko haa, n naata puru ka naa i la pooroo dadaa. Hani, nte be i kisikisi la. So GIAPA, i ye GIAPA londi wo le kaŋ. Karannaalu be GIAPA, master degree tiyolu niŋ feŋolu teŋ. Wo la dookuwo mu wo le ti ka businessolu kisikisi. Fo fo naata Gambia, ka i kisikisi, ka a je ko i niŋ jelu fanaŋ ka naa, i ye a jiibee, i la wo kodoo ɲiŋ, i be muŋ ne incentive, komi i be i fanaŋ kaŋo ŋaɲaa la ɲaamiŋ, puru i fanaŋ si sii noo Gambia, Gambianolu munanfa i la kodoo la. Adama ye wo bundaa bula jee, GIAPA. M bota jee kotenke, we have another bundaa kotenke, meŋ mu investment la fanaŋ karoo ti. I ka a fo jee Empretec. A be le ko GIAPA, bari komi i maŋ jamfa ɲoo la baake. Wo fanaŋ puru Gambia diŋolu meŋ ko i la fa bula la businessolu niŋ ɲiŋ, wala ɲiŋ julayaa niŋ feŋo kono to. Wo fanaŋ si wolu fanaŋ maakoyi. So ɲiŋ bundaalu bee be laariŋ. Duŋ ɲiŋ bee moolu le be jee master's degree tiyolu niŋ degree tiyolu, m be i joo kaŋ kodoo la every month. Kodi baa. Wolu bee be dookuwo la. Atolu ye naa ko hani, hani ne, Ministry of Trade maŋ kaaɲaŋ, GIAPA maŋ kaaɲaŋ, Empretec maŋ kaaɲaŋ, hani bari saayiŋ, m fanaŋ be office yele la m faŋo la State House, ŋa a fo a ye Office of Investment. Saayiŋ ɲiŋ investor naata bankoo kaŋ, Ɲiŋ buwaalu niŋ ɲiŋ naaroolu niŋ ɲiŋ Indianoolu niŋ ɲiŋ feŋolu, ɲiŋ na de, i ko i buka taa Gaipa, i niŋ Gaipa maŋ affaire faŋo soto faŋ. I ka i la briefcase sika, i la laamiŋ caaŋ contract jana, wala i la duusaanoo contract, you know, wala i la ɲiŋ bandi status, Ibrahima Ceesay jana, i ye a je le, fenke jana, moo muruŋ niŋ i ye a fenke ko ate le katata Barrow la, i ye a je le, i la ɲiŋ kata, nte le katata Barrow la, a bee mu wo le ti. Ɲiŋ nte naata as a investor, ŋa taa n ko a ye wuli 200 fele, wuli 300 fele, a ko haa, i be H je la le. A ye H para para pam pam, telefonoo naa fenke teŋ. A ye taa sii. I ye a je le, bituŋ i niŋ a ye kuwolu ɲoo kono. Ite Adama Barrow, ite maŋ train, ite la kuŋo maŋ train puru ka ɲiŋ investment kuwolu ke kosonsoŋ, ke jiibee noo, time fanaŋ te i bulu. Mansakundaa ye bundaa meŋ loo puru ka ɲiŋ moolu kisikisi, ite ko wolu te futa la jee, because kodoo ɲiŋ, i lafita le ka a dii ite la State House. Ɲiŋ naata ko haa, n be ɲiŋ laanoo dii la a la, n be ɲiŋ kenoo dii la a la, ɲiŋ hotel fenke teŋ, kirikiraŋ. Haje. I naa ɲiŋ kayitoo, wo ka laa ɲiŋ kayitoo fanaŋ, i ka meŋ soto a bulu teŋ. Wo le komi mansakundaa la promissory fenkoo teŋ, ka a fo ko, ka i kaŋo dii ko lafita, niŋ kaari ɲanta ɲiŋ dulaa kaari loo la. Haje, niŋ i pareeta, haa, a ɲanta ke la jee le teŋ ke teŋ, bari i ye kayitoo busa a bulu, i ye taa, i ka taa kodoo ɲini tubaabu duŋ. I ye ate fili siriŋ jee. Mustapha Dabo ye a fo jaŋ, Mustapha Dabo, the journalist o meŋ ka kisikisiroo ke. A ko company keme keme le be register Gambia. Moo maŋ a loŋ dumaa le taa mu ti. I be kana mule la, niŋ i registerta, i ye taa Adama yaa, i ye a ɲaa kuu, a ye kayitoo fenke teŋ, i niŋ wo ye koo. I ye taa banta ko yaa, nte be Gambia le, n na company be register Gambia le, n too fele, haa, n lafita ɲiŋ ne ke la jee, project kaari, project kaari, bari n soolata ɲiŋ julu kaari le la. Bari n niŋ mansakundaa ka taa dookuwo la. Niŋ bankoo ɲaa wo je, bankoo ye a je i niŋ mansakundaa ka taa dookuwo la, a ka i fanaŋ kontaani le. Bari wolu niŋ na kodoo be tiiloo ɲaama. Doolu bi jee faŋo a ye diplomatic passport faŋo dii i la. Ali be a je jaŋ, diplomatic passport be tiila dulaa to, a bee mu ne ti investor. Ɲiŋ investor problemoo, Adama ɲiŋ Habu Manyala lantoo kaŋ jaŋ kabiriŋ a siikutoo. A be hadumeriŋ, kodoo ye a ɲaa haajoo bee tiɲaa. I ka a fo haa, Ousainou Darboe fenke teŋ, Ousainou Darboe la bitire fenke teŋ, haa, a maŋ ke, wo bee te la jana. Ɲiŋ sondomoo be laariŋ kodoolu kaŋ from day one. Kodoo, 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 kodoo. A bula problemoo siifaa bee kono. A la ɲiŋ Mambury Njie taa wo lemu. A siita jana haa Mambury Njie, a ko Adama Barrow, a ko Amadou Sanneh buloo jaata. A ka a fo le. Fo a ka jele. Adama buloo jaata, bari Mambury, niŋ i ko a ye a bondi, a ka a bondi le. Immediately. Haa. Alhaji Ceesay be jana. Kodoo si duŋ daa Alhaji Ceesay faa ka ke teŋ, ka ke teŋ, ka ke teŋ. Protocol. A ye moo bee jankendi. Bari a ɲininkaa Ala ti. Bai Lamin Jobe ko a ye ko n soŋ ka tambi. Protocol siifaa bee, i be a bee kurukuru la. A ko a ye ko haa, n bari ŋa Hadim Gaye dii la jaŋ. Wo ye naa ko haa, Banjul project ko n be a dadaa la le pre-finance. Ko tete wuli ka a fo n be a pre-finance la. Saayiŋ fele mansakundaa be joo la every quarter, ŋa a miira every year ma, almost 500 to 600 million dollars n ka a joo meŋ na. Ate le ko, kodoo be a bulu la, a be a finance la. Muŋ na a maŋ kodoo taa dadaa fo, niŋ a pareeta ŋa a joo? Bari ite maŋ hani project ko faŋo start foloo, ŋa a start ka ite joo. Which means i be faniyaa la. Bai Lamin naata a ye Barrow convince ko haa, kodoo te nte le bulu, ɲiŋ, bari ɲiŋ fo a si ke. Haa, Banjul fo a si dadaa, taɲiŋ teŋ, ɲiŋ ne ko a be a dadaa la le. Hadim Gaye. Tapaleyaa. Pre-finance. A ko ate be a kodoo, Hadim Gaye ko ate be a dadaa la, niŋ a dadaata. Wo le ka a fo le pre-finance, ko niŋ a ye Banjul parendi, ntolu si naa mansakundaa n ka a joo domaŋ domaŋ. Bari ate maŋ hani peeloo landi foloo, a ko ŋa a joo. Saayiŋ a fele a fintita, wuli 500 lemu, wuli 600. Naka, sorry, million 500, million 600, saŋ wo saŋ, n ka Hadim Gaye joo wo la. Ntolu be wo le kono right now, hani saayiŋ. A maŋ pare foloo. So, ɲiŋ bee muŋ ne keta a la kalamutabaliyaa niŋ a la haboo. Because Hadim Gaye la contract ko ɲiŋ, ali ye a loŋ ko, Arab, fo a si feŋ soto jee. A la ɲiŋ Bai Lamin ɲolu ɲiŋ bee kumaa jee le. Cew, the whole cabal. Saayiŋ wolu le ye a muta, ye a surround, ye a parendi. Haa. I be a dundi la kuu bee kono. Ŋa a fo la, a la ɲiŋ Dubai, dumaa le ye a samba jee? Lamin Manga niŋ fenke, Jigo. Ɲiŋ moolu fele, almit, maybe moo doolu faŋo, bii le faŋo, atelu be ɲiŋ faŋo doolu too moyi la. Haa. Moolu ye ɲiŋ keloo bee ke jaŋ, Adama sindi, ŋa ɲiŋ duniyaa bee ke jaŋ, moolu boriŋ borinta, moolu ye safeerolu ke, moolu ye yiyumaa, ŋa ECOWAS, miitiŋo keta, kuu bee keta, moolu faata jaŋ. A fele m be ɲiŋ too fo la jaŋ, ali be ɲiŋ toolu faŋo, ali be ke too faŋo loŋ. I be duuma. Haa. I be duuma, i be a sinna, i be a domo la, i be kuu bee ke la. Biriŋ faaroo be siiriŋ jaŋ, mennu ye i faŋ faa ye motoo ke, campaign keta, kuwo keta, wolu be boriŋ boriŋ na hani Solo Sandeng na kodaa hani saayiŋ. Kodaa faŋo maŋ pare noo. Yeah. Ɲiŋ kuwolu ka dimi koloŋ ke le, you know. You know, these are the people that, it's very sad, you know. Very sad. Niŋ moo kalanta n siifaa la i maŋ bankoo muta. Wala na ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa teŋ a kummaayaata baake le. Ali ŋa n tewo siti. Wallahi, niŋ, subhanallah. Ali ŋa tewo siti ŋa ɲiŋ bankoo bondi ɲiŋ bandiyoolu buloo kono. A kummaayaata baake. Because moo siifaalu be n kunna jaŋ. Because Adama la ɲiŋ problème, it's not just, moolu le be n kunna, wolu garaawa baata le. Wolu, they are very dangerous. Adama ko, n ko i ma, Adama, n ko i buka wo faale faŋ. Itolu ka ɲiŋ moo kaati, i ka a use le, ate fanaŋ ka a miira ko use le. Wolu fanaŋ be a use kaŋ ne kendeke. Moolu keta jee, keta jaŋ feŋ ti baa le Adama koto jaŋ. Very, very shortly. Sidi Njie juubee baŋ. Yaya Jammeh jamaanoo, Sidi Njie hani motorcycle te a bulu, hani bicycle a te a bulu. Adama siita, Sidi Njie ye Bunjal laa sala kono, aniŋ moto kutoo be, moto meŋ ko hani a la mbuusoo keta siiraŋo bala. I ko buka muta aniŋ Adama be nakiri ɲoo bala. N ko wo le fo a ye de. Ɲiŋ na kuu Adama Barrow, wo le bi jee. Ɲiŋ investor naata, investor kaari, investor kaari, i ye taa i ye naki kaari bala. N si samano i ciya. I ye n na status ke, i ye a ke moolu ye banta bari, i ye a ke moolu ye ɲiŋ deal dulaa, ɲiŋ bandi grand place o. Dealoo siifaa be duŋ na. Pour n na mansakundaa bundaa ŋa mennu loo kaŋ na bankoolu taamandi, wolu keta dulaa kenseŋo le ti. Ministry keta dulaa kenseŋo le ti. Diyaamu foɲo kenseŋo le ti, ko n na mala meŋ jee. Feŋ buka ke jee. Feŋ. Ministry Gambia, niŋ a maŋ ke finance ministry, Mambury la ministry, Baye Lamin Jobe la ministry, State House. A banta, ɲiŋ tolu bee, kuma kenseŋ fo. That's it. So, i be jee, i be duuma jee, i be duku duku la. Ali te i tooma la, ndu i te finti la i campaign ye, ali te i moyi la platform to, ali te i moyi la dulaa to, i la haaju te Barrow to, i maŋ Barrow faale. Niŋ a boyita faŋ saayiŋ, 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 i la haaju te jee. I be muru la kotenke, i ye naa i feŋ ke jaŋ moolu ye Ala ti jaŋ. So this is what's going on. Wo le ye a tinna jihaadoo lemu. Niŋ a je nte be naa sunkaroo kono, n ka diyaamu jaŋ. Jamaa yaa nte ɲiŋ sunkari 10 niŋ feŋ, saayiŋ 10 niŋ feŋ, sunkaroo nte buka feŋ fo. Bari jaŋ, ɲiŋ de, naka, i ka a ɲa dara du fi seeda. N be ɲiŋ fo la jaŋ ne, fo jaŋ niŋ karte fayoo sii. Pour niŋ Ala ye a ke Gambianolu at least, you know, the majority si kuniŋ noo, ŋa ɲiŋ bandiyolu bondi n kunna, ŋa ɲiŋ cokoolu ŋa i loo kuu. Ŋa n na foundation loo kuu, ŋa ɲiŋ foundation ŋa dismantle. Haajee le. Ɲiŋ Gambia tolita le. Kuruyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ, jankoo be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ koyi. Niŋ a tambita baake, a bankoo la stability, a ka wo le threaten. Because a be konkoo samba la naŋ, a be fuwariyaa samba la naŋ, moo kiliŋ kiliŋ be tara jee, i be kodoo soto la moolu ɲaa la jaŋ, bankoo be bataariŋ. Pour ɲiŋ la miiroo buka jamfa ka futa hadamadiŋolu to. Ɲiŋ maŋ tara feŋ plan ka right now, ka ke miira komi ka factory yele, ka fondinkeelu samba dookuwo la, ka opportunity. No. Ɲiŋ ka jaŋ dealoo la rek, deal, deal, lansing, lansing, lansing deal. I ye a duŋ jaŋ, i ye a fintindi jaŋ, i ye taa sii. Ali ye a la moto baa bondi, bari moo be fuwariyaariŋ. Anyway, so ɲiŋ ne keloo be ɲaato. M bee si n hakkili tu jee, ɲiŋ karte fayoo naa la, a maŋ ke karte fayoo kenseŋ ti. You know, ɲiŋ mu kuu le meŋ ye a loŋ ko daal, niŋ m maŋ a ke a ɲaama daal, a te beteyaa la, a te beteyaa la. A te beteyaa la. Anyway. Yeah, so, m be ali bee kontaŋ na, m be ali jayi la, n ka time o taata baake. N si naa ali bula jaŋ, next week, bro, hopefully. N lafita nuŋ next week, komi bari ŋa fele ŋa Darboe tomboŋ teŋ ŋa a ke flag bearer ti, n na partiyo kaŋ. N lafita komi ka feŋo doo fanaŋ kacaa jee. Muŋ ne Darboe ti, muŋ ne, komi, n si jiki muŋ ne la, niŋ UDP mansakundaa naata, UDP mansakundaa be muŋ ne samba la naŋ. Haajee le. Muŋ ne be keeriŋ bii, aniŋ UDP ɲiŋ naata, i be muŋ ne faliŋ na wo kono. Aniŋ a ye muŋ ne, komi, na Darboe la taroo ɲaato, muŋ ne mu a kotoo ti, haajee le. A si muŋ ne baluu noo, a si muŋ ne wuluu noo Gambia, inshallah. N be naa bula loolu kono jaŋ next week. Kuwolu fanaŋ kacaa baake. Not just ka ŋa Darboe le ke ɲaatonkoo ti, bari a ye muŋ ne fasari. A la symbol mu muŋ ne ti, meŋ ye a loŋ fanaŋ a kummaata ka wo mansa siifaa soto saayiŋ. Ka m bondi ɲiŋ bandiyaa problème kono, Yaya Jammeh la ɲiŋ bandiyaa, aniŋ Adama Barrow la ɲiŋ, Adama Barrow ka ɲiŋ soŋ ka tambi. So, ala baraka, thank you, thank you so much for taking your time. Ŋa a loŋ ko sunkaroo kono bataa be keeriŋ. N fanaŋ saayiŋ, ka n fanaŋ exhaust la, ɲiŋ bata n ka laa ŋa siinoo. Ŋa a loŋ, ŋa salifanaa bala dumandi, ŋa siinoo janniŋ salifanaa, you know. Yeah. Take care, you know. Kasa, happy birthday. M be a fo la i ye happy birthday, Kasa, Kasa Manding Ceesay. Ala maa i mee la mooɲaa to. Ala maa sii maa i la faa la. Ala maa m bee so la kayiroo la, inshallah, December, ŋa ɲiŋ jankaroo meŋ be laariŋ na bankoo kaŋ, ŋa a bondi n kaŋ, inshallah. Ala maa m bee so la sunkari ɲimmaa la, Ala maa n na suŋolu muta la, n na saloolu muta la. Ala ŋaniyoo meŋ ti, Ala ye a loŋ, Ala maa ye a timbandi. Kuruyaalu meŋ be siti kaŋ n kamma, Ala maa Ala i la feeroolu bee tiɲaa. Feere jawoolu meŋ be laariŋ n kaŋ, Ala maa Ala i la feeroolu bondi. Kuruyaalu mennu be tabi kaŋ duuma la, Ala maa ye waaɲaari komi a ye waaɲaari Dubai la ɲiŋ problème to ɲaameŋ. Ala maa ye bankoo la interest, i kana kuu ke meŋ si wo tiɲaa, tiɲaa meŋ ye a loŋ ko n te a dadaa noo la kotenke. Haa, Ala ye a loŋ, UDP ŋaniyoo meŋ ti saayiŋ, a koyita le saayiŋ. Niŋ ŋaniyoo mu niŋ tiɲaaroo ti nuŋ walla domori baa niŋ ɲiŋ pintiŋ pantaŋo, doombi a be daameŋ fanaŋ bi taa wo le, suboo niŋ tiloo aniŋ moto baa borindoo. A be ɲaa kote le, n si taa noo. Anybody jaŋ, ali be sila na NPP bii, nuŋ i be a la muta la ko Ala. Haa, i ye feŋo bee dii ali la. Bari hani saayiŋ ali be balandiŋ, hani saayiŋ ali be looriŋ tooɲaa kaŋ. Hadaaɲiroo kaŋ, ali be a kaŋ, ali moo je i be ali hadaaɲi la, Seedy Njie be pintiŋ pantaŋ na. A dimita le, haa, bari ŋa Ala muta, ŋa Ala seejee, Ala fanaŋ be n jee kaŋ ne, ŋa a miira a be balafaa la n ɲe le at some point, a ye n bondi ɲiŋ kono. Haa, ɲiŋ dimi baata le, Gambia be buloo kono, buloo meŋ ye a loŋ ko a buloo maneta baake, a buloo dimita baake. You know, yeah. Ala maa Ala ye m bee sooneyaa, m bee so meŋ taa bono. Ala baraka. Thank you very much.